ែបងប្អូនកំពុងតែរងចាំបានមកដល់ហើយជួបគ្នាសាជាថ្មីនឹងម៉ូតូតែតឹមតែម្ដងថ្ងៃនឹងពីតម្លៃពិត13លក់ជូនទៅដល់បងប្អូនអតិជនទាំងអស់គ្នាបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះបានជួបគ្នាជាមួយ Idol ហាក់ Idol រដ្ឋសភាបាទ live ប្រាប់ពីតម្លៃពិតពិតជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអតិជនពិសេសពុកម៉ែបងប្អូននៅបណ្ដាខេត្តនិងភ្នំពេញដែលចាំដឹងពីតម្លៃម៉ូតូឥឡូវនេះលេខប្រវត្តិទីហើយគ្រាន់តែមើល liveគ្រាន់តែមើលខ្សែបន្តផ្ទាល់ពីហាង Idol រដ្ឋសភាទិញក៏បានលក់ក៏បានវាយដូរក៏បានបាទថ្ងៃនេះបងប្អូនឯងរងចាំឌុកសេរីកែរៀងបាទរងចាំកលាខែរងចាំកលាខែបាទរងចាំកលាខែបាទឥឡូវបានមកដល់ហើយបាទអូយថ្ងៃនេះស៊ីអារម្មណ៍មែនទែនតែថ្ងៃនេះមានតែមួយទេបងប្អូនកុំតារើមគ្នាណាបាទហើយថ្ងៃនេះដូចពីអាហារក៏មានតែចូលមួយដែរអូយថ្ងៃនេះគឺពិសេសពិសេសឲ្យស៊ីអារម្មណ៍ទៀតបាទសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បានជាប្រភេទម៉ូតូតែកំងពីហាំងអីដល់ឥឡូវថ្ងៃនេះបានមកដល់ហើយបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលស្រឡាញ់ពេញចិត្តចង់មកទិញអាចមកទិញបានទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបងបាទឥឡូវស្ទះតែបងបាទថ្ងៃនេះគឺលក់ដាច់ខ្លាំងមែនតើថ្ងៃនេះគឺអរគុណបងប្រុសដែលមកពីកំពង់សោមបានមកយកស៊ីបអអរគុណថ្ងៃនេះបងប្រុសតាំងមកពីស្វាយរៀងបានមកយកអំប្រាថ្ងៃនេះគឺលក់បាន11គ្រឿង11បាទអូយមកឡើងអស់មកចម្រៀងហើយបាទបាទឥឡូវណាមកចម្រៀងតាំតារៀបថ្មីគឺព្រីជូនមកម្ដង2ម្ដង2តែម្ដងថ្ងៃនេះលក់បានមកតែ10គ្រឿងបាទបាទសំបីតែថ្ងៃនេះអំផ្លាស់គាត់ណាអំផ្លាស់បាន6តែឯងបាត់ហើយបាទថ្ងៃនេះអំផ្លាស់6គ្រឿងបាទអរគុណច្រើនមែនតើសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាំទ្រដែលបានមកទិញនៅហាងបងប្អូនចង់អំផ្លាស់នៅតែមានបន្តប៉ុន្តែដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អំផ្លាស់ stop 777ហើយបាទចិត្តអស់ហើយគៀកគៀកមែនតើហើយបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងបុណ្យការបុណ្យជុំបិណ្ឌយើងបានគៀកមកដល់ទីហើយហើយម៉ូតូឥឡូវនេះគឺអាវ៉ាន់គឺអត់មាននៅ stop ទេបាទអាវ៉ាន់ឥឡូវគឺអត់មានចូល stop ទេមានតែនៅក្នុង stop ទេហើយក្នុង stop ក៏ចិត្តអស់ដែរបាទមកតតាំងតាំងដល់ខែថ្ងៃនេះសួរត្រូវតែម្ដងបាទដូចពីអាហារក៏មានអត់ពីអាហារកែរៀងក៏មានថ្ងៃនេះបាទទៅទៀតបើប្រាប់ពីតម្លៃដើម្បីប្រម៉ូសិនជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាភ្លាមតែម្ដងបាទបាទនិយាយទៅគាត់សួរថ្ងៃពីដូចពីអាហារថ្ងៃនេះបានមកដល់តែម្ដងបាទសួស្ដីអីដល់សួស្ដីតាប្រែតាសាប់ប៉ែនស្ទះនៅថាប្រែដល់ស្រឡាញ់ថ្ងៃដល់ស្ទះម្នាក់មួយមកបាទបាទអរគុណបាទបាទប្រូនេះគាត់ឡើងគ្រប់គាត់ថ្ងៃនេះហ្នឹងឯងគាត់តាមមើលច្បាស់ចាស់តាមបាទអរគុណតោះឥឡូវបងប្អូនណែគាត់ត្រូវហាយដល់ឥឡូវសុំស្ទះម្នាក់មួយមកបាទបងស្ទះម្នាក់មួយបងនៅទទួលបាន100ដុល្លារ2ដុល្លារ3ដុល្លារពិសេសបងទទួលបាន2តម្លៃប៉ិតពីហាងអីដល់បងឲ្យលុយសួរឲ្យលុយទៅញ៉ែហើយឲ្យដល់បាទឲ្យលុយនៅផ្ទះបងថ្ងៃនេះពាក់អាចធម្មតាមកបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលឆ្លាញ់ម៉ូតូហាងអីដល់អាចមកទិញបានបាទបាទសួស្ដីបងឲ្យលុយបាទសុខសប្បាយបងបាទចង់បងប្អូនថាប្រេនទាំងនេះបាទឥឡូវដល់តមកថ្ងៃឥឡូវចាប់បានស្ទះទាំងអស់នេះថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានម៉ូតូថ្មីថ្មីដើម្បីឡាយប្រាប់ពីតម្លៃជូនទៅដល់បងប្អូនអតិជនថ្ងៃនេះគឺលក់ដាច់ច្រើនមែនតើថ្ងៃនេះលក់អស់តតែមួយដណ្ដប់គ្រឿង11គ្រឿងថ្ងៃនេះលក់បាន11គ្រឿងបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនអតិជនដែលស្រឡាញ់ម៉ូតូហាងបងប្អូនតោះប្រញាប់មកទិញព្រោះដោយសារម៉ូតូឥឡូវជឿចិត្តអស់ stop ហើយបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បានម៉ូតូធំហើយចង់បានម៉ូតូ clip អាចមកទិញបានហើយសម្រាប់អំផាសដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងឥឡូវនេះចិត្តអស់ហើយចាំបើមករយៈជាបងមកទិញគឺលែងមានតម្លៃហ្នឹងឯងបងណាបាទសូមបញ្ជាក់ប្រាប់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនចាំបងប្អូនគាត់រត់មកទិញខ្លាំងមែនតើហើយអរគុណហើយបងប្អូនដែលយកម៉ូតូមកវាយដូរអរគុណដែរហើយក៏អរគុណបងដែលយកម៉ូតូមកលក់ដែរបងណាបាទសម្រាប់បងប្អូនអតិជនដែលគាំទ្រហាងរស្វាគឺខ្ញុំកក់ក្ដៅគឺខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំងមែនតើព្រោះគាត់ថ្ងៃនេះគឺបានមកយកអំផ្លាស់ច្រើនបាទអូយដូចទៅតាមព្រោះគាត់ថ្ងៃនេះក៏លក់អស់ដែរដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ចឹងថ្ងៃនេះគឺលក់ដាច់ខ្លាំងមែនតើបាទថ្ងៃនេះគឺលក់ដាច់ខ្លាំងជាងថ្ងៃធម្មតាមែនតើបាទសំបីឌុក019ក៏លក់ដែរបាទឃើញហើយបងចុះ Idol ឌុក019លក់បានហើយតោះមកយកលក់បានហើយចឹងបងចង់បានតែចាំមើលឡាយប៉ុន្តែថ្ងៃនេះឌុក019តែបាត់ប៉ុន្តែចូលឌុកសេរីកែរៀងមកដល់បាទប៉ុន្តែតម្លៃស្មើគ្នាតម្លៃហ្នឹងក៏បើបងប្អូនចាំយូរតម្លៃ3000ជាង3008ពីមុន3008បងមកទិញឥឡូវ3003អាឥឡូវខ្ញុំបញ្ចុះនៅសល់តែ2800 2000ត្រឹមតែ2800ទេយកកែរៀងមកបាទពិសេសមែនទែនពិសេសមែនទែនសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បានរੂរួមប្រញាប់ឡើងត្រឹមតែ2800ទេណាត្រឹមតែ2800តែយូរមានមួយទេបងមើលឡាយដឹងហើយបាទអូអរគុណបងប្រុសដែលបានមកទិញអំផ្លាស់សិនមិញបាទថ្ងៃនេះគឺលក់ដាច់ខ្លាំងមកអំផ្លាស់ថ្ងៃនេះគឺយកដល់តែ6គ្រឿងបាទលក់ដាច់ខ្លាំងមែនទែនដល់សារខ្ញុំប្រាប់ពីគាត់សិនមិញដល់សារគឺចិត្តអស់អាវ៉ាន់ហើយអញ្ចឹងគាត់ជឿជាក់គាត់
mộc mò dò tại một đồng ba ba ơi đục pì hà cứ miên tai mà khương tê hay sầm nạp đục pì hà đấy còn miên mà khương này ta tiếc khi nhâm đang phẩm màu xanh chun đó bong chân đục pì hà bong đang ai nhâm lúa sắt tạ bay qua bay rồi bay qua bường rồi bong mưa lạnh này nên tâm mà châu sấp cương nhâm lúa chun bong phẩm màu xanh này pì qua mà bay rồi mà to tâm tại châu ngày nắng tâm tại châu màu ní pì ní màu ní này tì ní ba chân bong này rong chân đục cái riêng pì qua mà bay rồi à lại đây ngày đi miên này hay mau giỏi tuân ba do mình tuân to tại chăm rập hai tì ấy ba bà con bà con tập bè này có con sản lập chất ôn pro bóng pro lục bù lục ôm đại trăm tại xe ai đó to trả lời chập làm xe mà nè môi sắp làm xe mà nè môi chập làm châu phi tầm lại mà tôi dừng tay một đồng bà con bà hai ngày nay e xích ba mà đòi với nhá e xích bà lấy cái chơi chị ba mà đòi với nhá bà e xích ơi họ đã đạm mau bà nghe ban lúa và kia lại đặt chơi chị chứ ba mình ơi mình cờ bà và ba mình tan phần tái bông tài qua rung trăm e sẽ trả lời ba mà đó bông ai mà gió ban đấy ba đó là bông bị sẹn nè ba còn quân bông pro này mà ban mà gió ca ba ski đây ba ngày đi ở ca ba ski tao mà khương đi chẳng là sợ tập pi khương tê tê chẳng sầm lắm bông ai bông pro này sảnh ca ba ski luôn còn chết ở đây mà nè tầm lại tầm tại pi pro mà mấy đôi bông tao hay ọt miên tầm lại phần ăn tê tê bông nè bông tao hay to tại trăm mưa lai bảo bông trong ban tầm lại phần ăn to tại trăm mưa lai chẳng sầm lắm ca ba ski bông đang ấy pi muốn buồn phu chiêng ai lấy bay phan bay rồi bong một tên nhà lấy trăm tại pi phan bằng mấy rồi bong mới lại phan bong từ tôi mang tầm lại bật chân bong phan nơi mà đã khai cuộc quyết lịch ao bà rắm pi rương pi tầm lại mà tôi thế chân quạt mới lại trong quạt khinh pi mà tôi bật nơi tầm lại bật hai pi sai bong tinh mà tôi hàng bong cư từ niệm mà sân từ niệm sáu chục chục hai pi sai bong tinh hai pi pi mà sân pi chốt sang mà phải đến mua cà pi sáu chục pi pi sáu bàn mà bò thay thay ao chuyện thay pi bàn mà bò chân thay sáu ao bong nơi bản đà khai pri đặc thần chú nói quật pri tài đâu chắc bong nơi bọt bạc xìm rì mình tìm mình chơi pri vay vay riêng cổ bông phư cổ bông chân năng vật cổ bò tạ kéo cổ bông phư bà cổ bông trang cổ bông ấy bà ai mà tinh bà tạ bò bà tăng tránh bà cả chế ấy bà mà tinh tạ kia bà mà thay pram hay không ai mà tinh mà tao hang ấy đó bàn đâu sở đấy ấy gọi con bong pra bật mình mau tăng pi cổ bông sao mà con hình hình bà hay gọi con bong pra mà bị xoay riêng đây ba ba mà giờ âm phạm mà nè ba đục sâu năm bốn nhà ta Australia ba ba đục sâu năm bốn còn bóng ta lấy cái giọt bạc đấy bóng pro lại mau bị khách vay riêng này ba vậy ta đục sâu năm bốn ở hàng này nên ta tụ cái riêng tâm để châu thắm mây ba ở đây ờ sầm khăn tua ở slow chẳng na còn na ta snap ta sẽ lấy ai đó ta đăng phi tầm lại mà tôi đôi khi bà ơi con thắp đèn bà ơi con này nó chất pro đây ơi con pro đây bà hãy pro đây sắp tay ơi con nó đo khay tắc kéo phong bà tinh của bán lụa bán vay đô của bán ô tô của tinh bán ô tô của lụa bán à phong của lụa bán của tinh bán à tô thông của lụa bán của tinh bán được cái gì trong bông ô này nơi khay tắc kéo nơi cổ bột nơi xoay riêng cổ bông thông cổ bông trang cổ bông chân ăn cổ bông thông bà bây vên bè bè hia bà cổ bông xong bà tăng trái của giấy tới mà phải làm cái không trong tinh mà tao ăn ở đó chầm nái pê lăng mà đọc nông pênh kho lên ai đó trên giới tinh ai đó chút nạ bê lăng pri rồi chút chai đó nhầm nơi tam khách ra mà tôi nhầm lại lấy khách cho mình vay đô mà tôi ai đó lại lên pênh bàn ấy ban tỏ màu chút cho mọi ai đó ba ba cùng khai cùng yên tại yên ở đây hiên ban hiên ban mà tôi chi bong mơ lai bong sẵn lãnh như trong xu ấy comment bà comment ai đó tôi mỗi ai là tuân sổ phải tôi chăm chát cho phê ba khôn ba chăng sẵn mà phục máy bong bôn comment ai comment ai ai đó xôn mũi ai là tuân chát cho phê chăm chút mũi ai đọc tùa chăm to comment comment ban mà sẵn lãnh cùng yên cùng hoài comment đó bảo trong xu hôm phí ấy comment xu cùng khai cùng yên tại yên ở đây đục cái riêng xử lý cho mấy tâm tại châu ngày nắng nghe bong mơ lai tầm mạng nghe tại miền này miền tay đục xôn tầm buồn phí khi đương tả lên lũ oi sao mà kêu là mà kêu nó phật mình lụa thiệt chẳng đục cái riêng đục cái ở đục số năm bốn ai ngày nên là sao đục cái riêng ba phần tay lụa số năm bốn ở tay ban châu đục cái riêng vô mình ba phần tay mình tên đục cái riêng mà xong một chai ba xong một chai tí sấn ba sai mình tên sầm rát đục cái riêng bông cứ bị sai mình tên rục riêng sát mình tên bông mơ rục riêng cứ lôi cứ lấy phải lụa đặt khang mình tên vì môn tầm lại với bông bảy phần bảy rồi bảy phần bùa rồi đó ta mà tàu lụa tuần ba ba cái tàu này ba tập trung ba ba bọn đang ngay dục cái riêng bọn đây bảy phần bảy rồi bảy phần bùa rồi tinh bán đó rùa loan lang mà bọn ba tinh bán bọn ngồi tập mập lập to ba lang mà bọn
cùng yên cùng lại làm một đập nông pin ở cột nông pin khói ai đó ai đó nghe nghe chinh giật tinh ai đó chúng ta bên làm pri rồi chun pri mua pi pri mà sân pi chất sang mà pi lên sáu bá chun chun mà xem pri bán áo bao tinh lại sáu bá chun bông mà xem ba hai có quân bông pro bông sợi bài ban mà tinh mà to hàng đó quân khang đó quân đồng đồng là xí bế lên tiền nè bà chắc đâu xem mà chắc bông con này comment số pi mà to đại ai đó số mà a to số mà phải câu comment hay lột thoát comment mà đong tiền bà ôm pra lụa đại kháng na bông hay ôm pra lụa cái chất láng khay đây bà cho đủ cái riêng cho đủ pi ha hay cho chân mà nó chân mô tiền nó thẳng một tiền hay bị sang ngày nay cứ lụa bán đập mùi cường chắc là xin open này pi lụa bạc ấy đục sâu năm vốn cả tập bắt kawasaki cả tập bắt hay âm plang ngày nay bán phải mùi cường bà âm plang cứ chất ở hay là sao âm plang lấy đôi chân phải chép prom này là toàn riêng trăm bán tỷ chẳng cứ ở toàn nằm châu mau pi về tây thái thế chẳng âm plak cứ miên năng không stop chẳng không stop cứ miên chấm nước cầm nát chặt ai chẳng chấm prap tầm năng chui nữa đáp bóng máy bóng ôn chẳng bóng ôn nam mà tinh toàn tinh mà toàn ai ai bảo ai đôi ai đó phải chết chân ta ai ba quê đại ai bóng tập tinh kia đang tập thái chất bảy pon ấy đang tinh má này còn tai bóng mà tinh là âm plak tập pi pon mà mấy rồi pri chun mang pi rồi là sao trâm tại pi pon mà mồi pi pon mà mồi bóng tinh hay bóng ban pin mà sân pi chốt ban sang mà phơi lít bên mà sân pi chất sang mà phơi lít ba mua cà phê và phê pi pri ban đã bỏ thay chính thay sờ bả chun mong kềm ba chân sầm ra bông ai bông ôn tai mà do âm pla sờ đi cái riêng ba sờ đi thay mày ở sờ đi tai mà đóng âm pla bả bông mờ ruột riêng miên cơ bỏ chân âm pla cứ viêm miên chia bỏ phết bỏ so bỏ máu bỏ khiếu lương ai bị sai miên bỏ tập prạ thui chết ba là sao cứ miên bỏ chả ai mình tai sờ mà bỏ so bỏ máu ba bông ôn này quạt chát mà nhung quạt trong ngày nên quạt trong mờ bỏ máu đã bỏ máu mờ ba bà hãy bỏ sau bông con khơi nháy bà chắc bông con sẵn bông á bông cho bông năng ná bà tuần tay chùm nuôn chất áo hay nhưng bà chia chùm năng bà chẳng bà chia chùm năng của chất áo hay vừa ván cửa mình cho stop tay chắc bông con ngày nay cứ quạt ru ruôn mà do chan là sao quạt đăng pi tầm này mà tô dương lụa tìm sang tiệp chắc bông con này khơi nháy ru ruôn phải nhập làm bà hãy có con bông bông ngày nay còn đã âm pla lụa ổ bổ mối cường bà bông mau pi mà đá khác ngày nay xoay riêng của màu gió bông pi của con màu tinh này ta sao ấy âm pla cứ bông nè sau pi crop ba nhâm xong phải chơi ba nếp lưng là mấy bia món ba tẻ lẹ mò hôi hôi ba tẻ lẹ mò cái đai đai món ba vậy ta cứ tẻ lẹ mò nếp cứ nó không stop ba phú ta pê tẻ lẹ mò pi thái cứ toàn miên đây toàn miên châu rồi à ba đi cứ sát tay của món nó không stop chẳng tâm tẻ lẹ mò cái đai hôi hôi gì luôn luôn phải nhập làm bà chơi dài mà đó ngon mơ đấy và ở miền cái lại to thế bà chẳng tầm lại biết cứ nhung lưu chun bong tâm tài pi pon và mấy rồi pri chun bong pi rồi nó sao tâm tài pi pon và mùi khớp pon mà tôi được kia tầm lại xong nào cái này bong do mùi nè các bạn cho ai đó bậc thân thì không giờ xong mà quay đâu lại lấy khét quay đâu bàn ấy quay đâu bàn cho bà quay đâu ai đó luôn tầm lại xem mình ở tì bong do xong bong do ô tô bong do mà tôi thôn mình tham mà tôi bong lại lấy khe đường pin bong do mà vậy đâu tầm lại được kia pi pon mà vậy đó pi đó sao pi pon mà mùi pê đại bong do mà tôi vậy đâu trong đường chui tinh mà tôi bong dân rồi bạn ơi ba ocon pro đi bà nay non mà tay chân man mà luôn mà tinh mà tôi na hang bỏ ôn ba ocon ba chân sầm áp âm pla cứ nhung được trong mình chạy chân tầm lại bong do mà tôi mà vậy đâu có phần năng bong mà luôn có phần năng ba mọc do mà tôi mà luôn máu cứ nhung đường chui tinh bong dân rồi bạn ơi mà nát chắc bong mà tinh của pi pon và mùi rồi bong do mà tông vậy đâu của pi pon và mùi rồi hai pi sai nhưng đừng chui tinh mà tông bong chết rồi bàn lại hai pi sai ba con pro đi có con thập brand nó cái này là bàn sập sai hàng bọc ôn này bàn chui này nom hàng bọc ôn ở quạt màu tinh mà tông hàng bọc ôn ba con bong mày đưa vào bong có cất dây rất rất thập brand bảy chẳng kẹt đi ngày nay ba luộc đại về hot về ba ngày nay cứ bệnh như chỗ ba là sao luộc đại khang mình đây ba phần tay người đi lụa rươn là sao bong ôn qua sắt tầm mới lại cứ quạt mà vô tầm đâu cứ quạt mà đó sáng ngày nấy vô thưa anh là sao cứ ở miền du thế lụa tại pi bay pram thì ti hai là sao quạt ban đăng pi tầm lại quạt rơi tạt po rơi tầm mà tôi tại quạt sáng bà hay pi sai sầm bắp bong ôn này mà vô e sẽ đập pram chắc e sẽ đập pram nhưng lên đái bà chắc sầm bắp e sẽ đập pram cứ miền bỏ cái máy miền cả hôm miền ở bỏ lương hay e sẽ đập pram nên chúng ta mình chắc bỏ bong thắng e đó ơi sẽ lãnh được riêng e sách quần tay bà ơ côn chẳng thầm mát e sách tầm lấy pram phụ mùi bà con chắc bong chẳng lấy trâm tại bây pram bây rớt phí bây rớt so trâm tại bây con bong nó từ tùa bán mà đá e sách đập pram mà nếch hai e đập pram bằng tay nhầm hai e sách đập pram là sao với cơ môn chẳng mùi e sách phía thơ cắt con cắt chẳng mùi e sách bà chẳng dừng hai e sách đập pram đập bây bong ôn nghi mớ bà rút riêng xa bằng tay bà wow
bà chẳng sản phẩm máy bông bông này trong mang phẩm phết mà tôi sẽ đẹp mà đó thầm mây sản phẩm E6 đọc phẩm cứ nhóm lúc bông bông xong thì xe chun bông tay mà đông nơi xo trâm tay tầm lây phẩm mát này đó bà phẩm mát này bông phẩm mát này đó wow bà lụa chun bông buôn phẩm bây đó cho phẩm mát nó mà phuân bây phẩm bây đó thì bây đó xo trâm tay bây phuân bông bông tinh E6 đọc phẩm lụa chun bông trâm tay bây phuân phẩm đó chân bà xin bà E6 tầm lấy vía của mùi bọn bẻ mối nhưng cho nó sao tạp buôn bọn bây giờ vậy bà buôn bọn bây giờ đi miền nè không ta nghe con trai đó cắt cho tay đó ta cùng cắt cho tục lùi bọn bọn bà cắt cho bọn bọn hạ bàm tao thọc bút cắt tục chích hôm nay ở đây chân E6 bọn mà cho nhầm lùi buôn bọn bây giờ bà chân ở E6 từ khi xây chích bình ngay ấy tầm dòng ở đó đấy bà bà học con bọn này đang bàn con này phải thay bọn răng thơ ca bàn kia chung mà đó sắp mai một lệnh mà tinh mà tao hai đó chỉ ở lên nó sắp dương ở lâu kia mới bà bà hãy xong nó đủ cái riêng bọn đã sánh đủ cái riêng tỏ bà đủ cái riêng này cứ cho stop ấy hay bà đủ xong mà chạy bọn mình ở xong lại lấy khách của bọn ai dông một váy đâu đủ cái riêng bàn hay đủ cái riêng này cho ta mặc riêng thì bà hay ở đủ cái riêng này bọn con này mới lái đăng ngay cứ có cầm mắng quá ngay và xua ngay tay em tha toàn miến đi bong trong man rồi trăm mười lai bong này trong man oxy trăm mười lai đây trong bằng trong vậy ta ai đó tiếng này thật thở miến miến phliem một quân là sao mà tô ôn sao ta cắt mau pì tê thay cắt mau tê chụp quân này đang tinh bị bong ôn này chỉ trong với tiền với tiền đi ban được cái đấy cứ nhâm phẩm màu xanh bị sai nãy tâm tay mà đo ngày này thế cứ tầm lại biểu vì một bằng đang ngày bảy pon bảy rồi bảy pon bốn rồi bong mà tay nhà lấy cứ nhâm cho nó sao tập pì pon bảy pi pon bảy tầm lại xem ai được xôn đầm buồn ba ôi vì sai mình tay này đó lời bà bong một tình được cài riêng lựa chun bong tầm tay pi sai si rầm nhẹ cả từ đực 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 ba tầm lại lựa chun bong tầm tay pi pon bảy rồi hai pi pon bảy rồi nhỉ bong tinh do từ lựa co chầm nánh tinh do từ chi cơ chầm nánh bong đại áo toàn tinh mà tao có thời từ tinh này tao xa tầm lại việt thu mà tao tâm tại châu mà tao không ai từng ngày đi tài mà đâu bà bà ơi sạt bằng tan ơi sạt ai đó khọp móng rụt riêng lôi nhưng mà xâm lại lại bóng bồi mời tích bà anh ấy được pi ra ha anh ấy cái hai được xử lý cái riêng mà bà bọc khe thì âm xin original lại từ xe cứ mà dạ cái đó ní cứ đục tầm lấy ní cứ nhóm đặt vậy tôi cứ bong ôn qua cầm móng nhóm chả ăn mình tên cầm móng to tại buôn đập rương còn đấy đó pe đẹp nhóm miếng mà toàn man chat ra qua thế cứ nhóm tục lại chun từ đó bong ôn chắc bọc quạt mơ lại đấy quạt ai mà gió ban đập bay đo sắt chun từ đó cũng mai bong ôn này mơ lại chẳng cú miên mà tôm đó thay dương khơi sắt mà không nên sòng hắt bong mau muốn mà cái ở chả mơ lại bà chẳng sao mà đủ cay riêng đấy bong mơ lại sao mình gọi miên bong mơ là hai gợn miên đi tâm tại miên ngay đi tê là xa tâm tại châu bà tâm tại châu tâm tại do mà đo bà sầm rap đục cái riêng đấy cứ bị món bay pon bay pon buôn bong một tay nhà lấy cứ nhung lưu chun bong trăm tại pi pon phẩm bay bà pi pon bay đấy cứ tầm lấy miên tay mà cứ đứng sầm mình chạy chẳng có sầm to bong pro lục lưu lục pu lục ôm lại mau tay mình toan sầm to rồi sao ôm miên tầm môi cho ai đó ai lục đại chân một đại sao bong ăn miên tê admin tê tầm lấy nhiêu bà sẽ tầm lấy như là sang trong lụa lái bạn thêm lụa trong nghỉ trắng á trong bây giờ trong bong mưa lái cứ bong từ tôi ban tầm lấy thu tao bong này trong mưa âm thi đập ra bà của con cầm mắn ai đó xôn mũi an ấy cứ nhung điệp trong mưa tam con an cầm mắn mà bà ở khai đấy cứ khai và xá trong bong này chim mà tao thông cứ tao đây rồi sao chim mà tao thông cứ năng lọ ở rắm thành năng ấy cứ chi tới cứ lồi quay là chi ha liên cứ lồi mình tên bà chẳng sản phẩm âm thi cứ đôi cho mình chạy chẳng sản phẩm âm thi cứ sạch mình tên wow bà ơi cọp sợ đấy bà hay sản phẩm âm thi nhưng xong làng tí bà lúc riêng âm thi bà cứ vậy mà chinh anh bà bà cọp sợ đi đi tay mà đó bà sạch bà âm thi sạch mình tên bà chẳng sản phẩm âm thi bông mà tên nhà lấy này cứ nhóm lưu chun bông ta đâm tay tầm lại à lấy nhóm xong một chèn tí xanh bà ai ờ bà phép âm thi đôi trong bà chẳng cứ bà phương với cứ bà phôn ai đi bà ai đi đi bây giờ bông phơ tầm nào tam lấy cứ nâng từ tua ca phạm bình đấy vì bắt là cho vừa rồi xa phương với cứ xin original bà sự phương xin original chẳng bông này sẵn phương chưa bà phép ai đi ta lấy rồi bà bà con bà ơi chắc là gây ra compu top brand bà đây bông ôn bà chắc bông ôn này con mưa lái con bạn đăng pi tầm lấy mà tôi bật bị hàng mà bôn chắc dương chay cầm lấy pi tầm lấy mà tôi chắc bông ôn đăng tầm lấy mà tôi bông con tại kết bông thử trả do mùi na bán này bông ai mà tây hàng mà bôn bàn chắc sầm lạp âm thi bà sầm lạp âm thi đập năm mà ba ngày nay lụa bàn đập mùi khương ngày nay on đặt đục xôn làm bốn cái lụa bát cao ba sẽ khi pi ở hai cái lụa bát bà xe bắt tờ mùi đáy xe ngày nay sao tập pi đấy xe xe cái lụa đáy đáy hay sầm lạp ở
âm phát phẩm mùi cường bà hãy đặt cái trả nơi ôi gì bói mới đặt dục sơn nằm vuông ở đây hay bố bông là trăm dục sơn nằm vuông ở trăm mươi lai cái tiết của lũ ở hói là trăm mươi lai vậy đôi cho mà chết chân mà tàu hàng bà phố cứ sắp tay mà tàu bà phê cầm mong còn thế ngày nay luôn dục sơn nằm vuông tới ban châu dục cài riêng mà đó hay dục bì ở hà thì tiết nhầm lòng pra bì dục bì ở hà nằm dục bà mổ sân bà hãy dục bà mổ sân ngày nay gần đây sao tại bì cứ riêng mình bì miếng đôi chụp pi bay vào tay tâm tại chỗ vào tay là tâm nghiệp trong hai ban mũi thế bà trong bon này trong bán ru ram và nhập lang bà trong sầm áp âm thi cứ tầm lại biết sam phẩm bay vì món sam bay vào tay là cho bay đó sao sam phẩm tay bon mà tinh hang bọc ô ra phía cứ nhưng mình cho nó sao tạt sam pi nơi tâm tại bay phẩm pi rồi trong tầm lại âm thi bon mà tinh là nơi cứ nhưng mình cho tầm lại chun bon tâm tại bay phẩm pi rồi phần nào bà sầm áp bon này mà do âm thi cứ rút lên sát bà toàn sầm mai bà ở côn bông bà chẳng sản phẩm mai bông bông này trong ban chia một phần si bà xôn mà phay của miền đấy si bà xôn mà phay vì muốn nhung lúc mán bay pon chiếng á con tai bông mà tên nhà lấy cứ như mình cho nó sao tập pi pon bùa nổi bà trong bông này trong ban đồ ram phải nhập làng hai pi xe bà cao ba skin này cái bông bay lụa mui nó sao tập pi hai sản phẩm si bi bông này trong ban chắc là đi si bi miền chia một phần si bi mà rồi ha nâng si bi pi ha sản phẩm si bi cứ ở lấy bằng hang chay bia vì muốn bay pon lơ bay pon bay pon buôn bay pon ram bông mà tên nhà lấy cứ mình cho nó sao tập pi pon phải rồi trong pi pon phải rồi cứ tầm lại thu xăm rôm là móm xăm là móm là bông chi à lấy này ai đó mà thâu thâm sư chi mình tên bà ở côn đập lên ai đó mà tôi thông mà lấy sủi tính nhá nè vì môn hạt thay đó bê dương vẹn dương khỏi dương lộ thu thu dương hạt thu ở lấy rất là thu đi bà đào xa sẽ chạy cái lấy là mồm đấy chẳng có dương bình cho tam năng này chẳng bông ôn này quát trong chim mà tôi thông này quát mà tên nhà lấy cứ tờ rồi đó xa mà to ở ván này lấy thu thu bằng này bọn ta thu là bê ở tập bê ói là tập bê lên miếng cứ lan thay rồi đó xa lấy ở ván có sơ miên này đó đó xa ván dương đại cắn mau pi và tay kia toàn ăn non châu mà đó lên vân tay nhung còn món ngay vân ta toàn châu mà đó bà chân bông đại khơi nhà văn này nhung còn phong lai đại còn phong đại cho lấy ai mà vô rút ban ở xa cứ tiếc đôi là pe ở ván pe này mà tha chân em khỏi ai chẳng lan khai khăn bà chân toàn chân em đi pe đi mau đi chứ mà tôi dương bình cho tầm lại không bay tả ván nơi tim xa nâng à ván em xem chơi ok bình cho tầm lại đây chắc mà tôi hang bọc ô cứ co bình cho tầm lại tiếp chuyển thoa mà còn tay tập pe đi khai chỉ pe đại dương tới tại cho người ta bầm pin cái đây sao máy đại dương chọn bán á vừa rồi xa lấy mình cho tầm lại việt thu bà hai chắc bong đại quát miên lôi tích tươi của ban mà tôi đại pin cái đây sao máy đại bà hai sao máy con la bong đang ngay pì môn sao ta chất bay pon rõ ta chất bay pon đang rõ ta mà tôi luộc miên bò một tên nhà lấy mấy chư tầm lại việc nhưng mà mổ sân bà tôi ắt miên mà tôi chẳng na mà tôi đã sập chẳng na của những nơi tại phòng màu xanh chun từ đó phòng mai bằng phone trâm tại pi pon và mấy rồi pi chun mong pi rồi nó sau pi pon và mùi ai pi pon và mùi này nhom prap bằng phone chấm riệp tục chấm môn và xanh chỉ o o hai bảo là xa là ở ván ăn miên non châu tê bà chẳng ở càng đi cửa càng miệng cà prap sầm đặt phòng mai bằng phone đã sẵn mà tôi thôm ta chưa mở được prap bằng á ta chưa mở được prap bằng xây lục pu lục ông cứ sắp tay sẵn mà tôi thôm anh em chưa dương thơ mấy nó không te dương ở miên mà tôi thôm mùi chi đọc bầy bầm pink đây xa máy luôn dưới này phải trái bông chi dục và lục bông mà tao thông cư miên hát phải cháu trai mà tên ai đó ai đó anh nhảy pi phát phải cháu mà tao thông oi ở thập press đập tí bằng ai nâng ai đó con này mới lại mà tao thông cứ hát phải cháu tìm mua vậy kì cứ sao dương xả lành bằng mát dương xả lành khơi cái chi lôi kết khắc không chất thao ôi và bàn chi thắc đằng lâu dạng này mà chẳng bỏ sân chỉ dân bàn chi to đai phê để dân chi mê là rõm thắc chung vinh khuôn kê mơ mà dư chẳng bóng lọc đăng ngay đã bóng tay nhỏ vấy môi là vì thắc cái hai út kê á dân xanh chắc dân ôi kê mơ mà dư dân dân miên nô là nạ phiếp luôn ai lôi luôn ai mà nấc xa man ra luôn ai ban lọc bò đại luôn ai thả lãnh hay ban mà ốc trục bóng nó chùm đầy tìm mùi chùm đầy chi phê kê phê đại dân tinh mà tao thùng dân tinh do tần na dân tinh do tần chi thật na dân chi thật vui ca dân chi thật vui ca rồi lôi chân dân chi mùi cha chi hay chân đo đô xử lý lụa bàn lùi bình chân tinh mà tôi đừng xóm lời hết phải xe hai phải gió tiết bê kê bê đại dân cho khai lan khai chân bê đại dân tinh mà tôi dân mình mến chi ta nằm bênh dân mến là chi khai khai là hộn á dân ai tận đây bì bầy rồi cả lô rư pram rồi cả lô cứ mà tôi thông cư viên nghề xưa viên năng là o cứ bê đại dân thư tầm là tam lấy cứ ạ hai cứ năng là o cứ năng là ô cầm lăng khăn ấy prang một cái cứ si thì khăn mình tên đó xa và phép mà tao thông cứ sẽ tại prang bồn hãy phải xác được cho mình chạy chẳng phê đã bong thơ tầm nào tâm lên bên đây ta năng là ô hãy thấy bằng khi ông dạy thằng năng là ô bong lọc chi mà tao để tôi lọc đáng ngay về ai phê để dừng chi xua bằng tay bị phát
đó dùng rất là lươn rất là phát vốn tay mà tôi thông rất là lươn rất là năng bà hay rất là smart đây dùng phê để lan và dùng ách nghĩa bông lập chi mà tôi được nhung lập đằng phê để nhung chi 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 mà rộng tập quạp nghĩa vốn tay phê để dùng chi mà tôi ở mà tôi thông cứ bà ông giá phê bông chi cứ ách nghĩa mà rộng đâu và kia đây giống họ mới làm nghe đây trong bên này ta làm mà tôi thấu cái năng lọ mà đây là năng lọ hay vì sao cứ dừng bọc lọc đằng ấy lọc chìa ô tô lọc chìa sang bê chi đừng nghịch lang dục lang bọc ấy chi chi nghiệp là sao ấy con không thích nhẹ thầy khai tiền nhẹ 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 nhóm vật chân này nhóm chi hiệp nhẹ nhẹ này với là người chip nhẹ nhẹ vân tay bê để bong chi mà tôi thọ mới là làm prui tập nhẹ cứ chi tôi năng lọ mà đây năng hay bê để dân chi tôi làm lá tam lấy của kia sau hiện ai dương này và chẳng nắm mưa mà tôi thông dương miên răng này đôi miệng nà chứ á cái à sơi ép dương đi mà tôi thông tôi chứ cứ à sơi hiên mà ép dương này bài ra chi răng này bà chẳng cứ mà tôi hạ bây giờ tôi thông cứ chết rồi mà tôi mai bong ôn hay bị sai bong ôn này quát chi chỉ crom cho cha việc ta đào lên để chụp mặt phẹt bị sai dương chi trở lên cha bong ôn bởi dương chi hả đại đại tới ập miên đôi chi ập miên là phải phải còn tay bà dương đâu chầm nắp à rầm luật tại chi à tôi đâu mà chi à thống cây mơ mà dương học tôi lửa lúc tôi à lúc tôi mà chi xong mà tôi thống wow. Cái nát tham ăn mà đâu ba chắc nó xong mà chạy bong đại an toàn chạy chi mà tôi bong đại yên khai mình tài trong chi mình tài bàn xạ bong bọc tình tình hai bong lụa ba nơi bên này cùng không sờ lánh tình từ tôi cho mà chạy sờ lánh tình từ mà tình hai lụa ba nơi bên này nè ba bong pin ở đây cho máy luôn này mà mấy ba cho nhầm phạt tập phần ăn bong do tập kết tao ốm mệt chị tớ đốt nhẹ nhẹ mệt nó bây chi mà tao tốt đó mẹ làm nhẹ nên là cái mẹ dương chia khi nhẹ mình bà chân ở lấy âm la cứ lụa đánh lang bao con trai mình tay mọi mơ này mặc chơi chơi nhanh bóng bằng ai ở đâu cho mà cha âm la cứ bỏ quan lương ấy đấy cứ lương sọp cho bập lương này bên đây tập pê để bong tôi từ nã tam lâu giúp lang pê để bong bạc lương cứ lương với cứ miếng đồng nè chân tua miếng ca từ tua ca phạ bị nấy không ai tập lương xịn so hay bong cho từ lên la xẻ nó bong đã đứng ấy còn tép lương đấy cứ xăm là món bong tôi từ nã bạc lang ấy bạc lương bành giúp lang chua ai tập bong ba chân lương ai pra ban bong này sẵn chỉ một phép lương so vì sao cứ âm la luôn mà xăm với cứ từng nia mình tan ba tần nia lang mình tan bong để tinh cho tập pra hoạt động ấy cứ vì sao pra bích suy sang tịch hay mà sân biết quân là phiệp lịch mua tài mà đong hay tầm lại bây giờ là đi cả xăm rôm nằm tâm là món nằm bóng chi bóng tầm lại bây giờ tầm phi phòng bày phi phi rõ sao phi phòng mà mùi tên phi phòng mà mùi lựa bàn lưu bình bóng miên là sang xôn ba xôn váy xôn đập xôn nằm váy xôn mà phải tên hay bóng cho mà váy đồ bàn ba miên miên bóng miên bóng trong bàn nãy bóng không bàn xua bàn bóng ná chẳng xâm lạc âm lạc cứ tầm lại được nê bóng rôn rôn nhạc lăng pi pon và bảy đó pi đó sao trâm tại pi pon mà môi bong tinh mà tốt thôi mà lấy đi cứ ban và mò sân bật tàn đâu pi ban đã bó tinh thay sờ bà chun bò pi pen mà sân pi chốt sang mà phải lít mua pi sờ bà chun chun mà chăn nằm tinh hai bong ai luôn ôn mình cả bán bong luôn và sọc mai cả lại nào cái gì tinh này bà đòi xa mà to hang bọc ôn cứ sắt tạm miền phun được ngon miền ca kri được không bà thì tao ơi ta sơn mưa cát an còn mắn cứ ôn ơi mới bà bà anh ấy cứ sầm mảng lên bàn tay bong bong trong ban sầm mảng xin original với các bạn bàn tay sầm mảng xin này tay việt chuột mà bị thay đó bàn tay sầm mảng đấy sơn lư thế bà bong mơ đó bà nè bà cười nhé bà sạt bàn tay về lại bong một tinh cứ nhắm ơi sầm mảng bong phi chốt của bạn đấy bà rô mà cọp kẹo bong mơ bà sầm lên vừa rô ai lương với cô sạt đấy lương của con này đi đó bà Kawasaki rồi Kawasaki bong mới dừng dậy pi e đập ram chân đó bò bong su e đập ram ấy lại từ cao hạt bà chân sầm áp e xích đập ram bong cứ tầm lại biết bay bom bay rơi pi bay rơi sập bay buồn mà nấy ai sầm áp có sum tô tô sầm môn sầm áp bong đây không mà nay ai đó sum môi quạt an là toang sầm một phay đâu còn tai bò trong cả su pi rương hay trong su pi mà tô ni rương ni hết ai đó sum môi an là toang sầm chặt chụp hay bà trong bong trong su bò miền thái trong su na tai ai đó sum môi an là toang ชาจบเพจจำคนแบบไปชาติบ้าจังสมัครกาบาสกี้ได้บองปลอมมือเหมือนอย่างแล้วส้มไปแช่ตรวยเจ๊กปอกไม้ดีบ้าบ้าเอ็มมาชิ้นใหญ่ได้มาจังสมัครกาบาสกี้กาบาสกี้จัดปีอ่ะฮะนี่คือตำไหนบองดังไอ้ใบปอนเชียงเหมือนบุญปอนเชียงบองมาแต่อย่างไรได้ตรมแต่ปีปอนต่อใบโดยคือยงลูกกับหมอสันชูนบองตายมาลองลูกชูนบองตรมแต่ปีปอนต่อใบโดย
2800บ้องអាចមកយកកាវ៉ាសាគី12អាហាបានហើយរូបរាងស្អាតទាន់សម័យមែនតើណៃតម្លៃវាត្រឹមតែបាទ2800ទេបាទបាទតម្លៃប្រូម៉ូសិនហើយបាទរុរននិយាយទៅប្រូម៉ូសិនពិសេសហ្មងអីដល់បាទចាំការទៅបងកាវ៉ាសាគី12ហើយ50នៅមួយគូនេះបាទតម្លៃប្រូម៉ូសិនតែ2800រុរនតម្លៃសឹងតែមិនជឿបាទអែមតែម្ដងរុរនបាទតម្លៃនេះបងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ចឹងអត់ងាយមានទេបងតម្លៃកាវ៉ាសាគី12ហើយបងឲ្យដឹងឲ្យ24000ជឿ24000ជាបងមកទិញឥឡូវត្រឹមតែ2800ចុះមកតាមអេរីបាទរឺរាល់សម្រាប់ឡើងអរគុណច្រើនមែនតើបងប្អូនតប្រែនបានទៅសារបាទហើយនេះគឺ MT3 MT3 គឺកម្លាំងវាគឺ300បាទកម្លាំង300បាទដាក់ពីចំហៀងឲ្យបងប្អូនមើលតិចតែដល់បាទ MT3 នេះគឺកម្លាំងវា300តម្លៃវា3700បងមកទិញឥឡូវមិនចោះតម្លៃ3200ដែរហើយសម្រាប់អាខាងក្រោយនោះគឺ AS15 គឺ2000ចោះសម1500ណាងបាទបាទអាបាទចាំមើលអត់បងម៉ៃគេដល់អូស៊ីអូស៊ីអត់ទាន់មានទេបងណាងប៉ុន្តែបងអាចយកឌូកែរៀងឯឌូ2 50តែមិនចូលទេបាទតែម្ដងខែក្រៅតែម្ដងតែម្ដងក្តៅក្តៅហុយហុយបាទហុយហុយបាទអូយថ្ងៃនេះអូយអរគុណសេតាបងអរគុណក្រាមតែផកប្រែបាទអញ្ចឹងឌូកម្លាយប្រម៉ូសិនថ្ងៃនេះគឺមាន3គ្រឿងតែទៅមុខបងអមទៅមុខបាទចាំតិចឌូកតម្លៃប្រម៉ូសិន16000ថ្ងៃនេះមាន3គ្រឿងឲ្យបងអូហេងមែនតើបើបានចូលបងអត់ចូលចប់ទេណាងៃបាទរសាឌូកឥឡូវលក់ដាច់ខ្លាំងមែនតើដោយសារទី1គឺលក់ថោកទី2គុណភាពល្អបាទបងមើលឡាយដឹងហើយបាច់ប្រាប់ក៏ដឹងដែរលក់ដាក់អស់ដាក់អស់តែម្ដងអឺសង18តម្លៃវាបាន1000ជាងចឹងពេលដែលបងយកមកវាយដូរខ្ញុំនឹងជួយតែងបងអត់សង់ឲ្យបិទឲ្យយត់យល់ឲ្យបានថ្លៃបាទចឹងអត់ប្រវាយបងដឹងតម្លៃបងវាយដូរក៏2600បងមកតែងក៏2600បាទជួយយត់យល់បងបាទហើយពិសេសបានប្រម៉ូសិនស្មើស្មើគ្នាស្មើស្មើគ្នាបាទចឹងឌុកនេះគឺមានឌុកកែរៀងមានឌុក2 5និងឌុក200បាទបាទចឹងសម្រាប់ឌុក200គឺមានតម្លៃចាប់ពី1700 1800 2122បងមកតែថ្ងៃនេះគឺតម្លៃវា2100ចោះសល1700ចោះសល1600 1700ព្រីជូនបង100សល1600បងតែងតម្លៃឌុក1600បងនៅទទួលបានព្រីសេវាបានមកអូម៉ូតូចេញថ្លៃសេវាឲ្យបានទៅពេញម៉ាស៊ីន2ចោះសាំង20លីត្រមកការពារវត្តភាព2សេវាជួសជុលមួយឆ្នាំឌុកបងលក់ជូនបងត្រឹមតែ1700ព្រីជូនបង100 1600បាទ1600មាន3គ្រឿងឯដល់បាទតោះ3គ្រឿងបាទហើយសម្រាប់យក2 5អូហួយបាទឲ្យមើលតិចទៅបាទបាទលោក2 5បងប្អូនដឹងហើយចៃដល់ហើយយក2 5លក់ដាច់ចឹងមិនបានដាច់ចឹងបងបាទម៉ូតូយក2 5គឺអត់សូវមានទី1គឺមួយផេតអនគឺខ្ញុំអត់យកចូលទេបាទខ្ញុំតែងសិតតែចម្រាញ់ដើម្បីលក់ឡាយជូនទៅដល់បងប្អូនអតិជនបាទណាយើងមិនអាចចេះតែលក់ឲ្យតែលក់ដាច់អាំងតែលក់ដាច់ចេះតែលក់លូលូអត់ទេបាទខ្ញុំຕົកចិត្តអត់មានលក់បងដូចក្បងកំងអស់ស៊ីខ្ញុំចុះបាទបាទអីកំងហីអឺកំពុងអាហ្នឹងថាដាក់សាដាក់ថែមរៀបមិញណាអស់លីងបងថ្ងៃហ្នឹងម៉ូតូក៏ចង់អស់មួយអស់ចុះបើមួយឥឡូវព្រីបង2អាយ2បើឲ្យគិតមើលថ្ងៃហ្នឹងលក់អស់11គ្រឿងមួយអស់22 22មួយចែកចម្លែកជូនទៅដល់បងប្អូនដែលមកទិញម៉ូតូគឺឲ្យប៉ិតប៉ិតតែម្ដងបងមកទិញព្រីបានមកបោចេញថ្លៃសេវាឲ្យមួយឲ្យ2ព្រេងម៉ាស៊ីន2ចុះសាំង20លីត្រសាំងចុះអីដងមកម៉ូតូចាក់20លីត្រមិនអស់ដាក់មកពេញឲ្យហ្មងដាក់មកពេញឲ្យតែម្ដងអត់ប្រវាយបាទជាមួយឯងដល់ផ្ទាល់តែម្ដងហើយពិសេសបងអ្នកជូនមកក៏បានតតែបងអ្នកមកទិញក៏គាត់បានការបញ្ចុះតម្លៃពិសេសគឺគាត់មើល live គឺបានតម្លៃប៉ិតចឹងបងអ្នកនៅបណ្ដាខេត្តនៅតាមបណ្ដាខេត្ត25ខេត្តគឺគាត់មើល live ហើយគឺគាត់លេងប្រវាយដោយសារគាត់បានដឹងពីតម្លៃម៉ូតូប៉ិតនិងពីម៉ូតូប៉ិតចឹងពេលដែលគាត់ឡើងតពីខេត្តពេលដែលគាត់មកដល់ភ្នំពេញគាត់បានមកទិញតម្លៃប៉ិតបាទហើយថ្ងៃនេះអរគុណសិតតាបងមកពីខេត្តច្រើនអរគុណបងបាទអរណាខ្ញុំសួរប្រាប់មិញតូចក៏7 8នាក់ដែរគឺសិតតាមកពីខេត្តអឺគាត់មកប្រាប់មិញដូចជាបងនៅកន្លោ7កន្លោ8មកដែរបងអ្នកនៅស្វាយរៀងបាទបងស្វាយរៀងគឺគាត់មកយកអំផ្លាគាត់ថាមែនអីដល់ដូចអីដល់និយាយស្វាយរៀងគឺជីអំផ្លាច្រើនអូគាត់មកយកដែរអរគុណបាទនិយាយទៅគឺថ្ងៃនេះនៅខេត្តកំពង់ចាមកំពង់ឆ្នាំងឯងក៏មកដែរបាទកំពង់ស្ទឺមកដែរបងកំពង់ស្ទឺមកដែរថ្ងៃនេះអរគុណហើយបងដែលយកកាវ៉ានៅកំពង់សោមហ៎បាទដល់កំពង់សោមនៅព្រះសីហនុអូនិយាយទៅគឺសាប់ផែនទៅមកពីខេត្តបាទបាទស៊ីប្អូក៏មកទៅដែរកំពង់សោមដែរកំពង់សោមដែរបាទនិយាយទៅខប់មកបាទចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលនៅបណ្ដាខេត្ត
bong khinh quật chạy sẵn đây bong anh mà tênh bán đôi bong pro chẳng. Bà con trai mà tên mà tênh mà khinh xôn mũi em bụng mấy chút. Bà ai đó xôn mũi ư tạm bong mơ phê có tới ruột sở phía đấy. Ruột sở phía có đã ai đó xôn mũi bong khơi nhỉ. Bà cho mơ vay ở xô khmai ruột sở phía ai đó xôn mũi cực khơi nhỉ. Bà ta ở đây xô xôn mũi là có đại bán lại thế cứ lại tập phê cho mũi thế cứ ruột sở phía chìm sang lê. Hay có là nít có nhầm miên chìa phê chìa phá xa khmai đây. Ruột sở phía bà chấm cứ đào rụng nhầm chị e sạch vỏ xó nó cứ bong khơi nhục nhầm nó cứ nhầm mày bà ai, dạ, bà còn ta còn đã pinh cầm phong tại riệp chom riệp chom chạ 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 chưa được là bong ổn bà chắc là sầm rạp đồ cài riêng pia ha này cứ bỏ mỏ xanh phỉ xe màn tan sầm rạp đồ cài riêng pia ha tâm tan mà nó lại màn bong pia bong pia cho bỏ mũi rồi sao mà bong buồn mà bong buồn nói lụi bong mỏ bà con buồn nói được bây giờ không phải chơi mới dần ai đó nhầm châu chi xa mà không bà mà tôi thông bà khẳng múc cứ tà lẹ bàn bà lạng bàn này bàn tay khẳng cao ấy bà lạng bàn bà tà lẹ bàn tà lạng bàn bà ai đó được bây giờ hai nít đôi chừng nhầm trăm đôi chừng mà khai bị khai tầm tầm miên châu đấy bà xa bàn tay này nấy cứ miên của bạn miên ở đâu xong mà chắp bê là bong mà tay lấy cứ pri của bạn này sắp bàn tay anh ấy tinh máu cứ miên pri sắp tay mà không bà anh ấy hiện cha chứ đã thay tinh bà là nhầm xong bị chai muối wow bây giờ hai mà sân sinh ngặt lo mày bà là sao mà tô chay chay bà đục bia ôi nhỉ đi bà vậy tớ nhưng mà ta đục cái lụa đạch lang mình đây này đó bà ơi đục bà đạp vào máng cứ đưa gõ đây bằng ôn lọp đằng ấy đạp vào máng cứ gõ đây hay cứ một sân bia cứ chi xưa mình tên bong ôn lạc có thật cho ai đó nhưng lưu là bay tha đục chạp khâu chứ bong ta tình cha tình on khâu chứ ta dưng tình ạc mơ khâu chứ bồn tay xem mà bong mà tình hàng mà bồn bói đang cái đạo đòi xa ấy đòi xa môn đằng tinh cư nhưng tôi đuôi bình là cho bà loa chung ta bà tể chân chắc bong tinh tới giữa đào bì lõ bà hay bì xe bong tinh tới đằng bì lõ bong ai tinh hay bong ai lụa bàn lời với nhìn bì xe mình ca tình nữa miên sẽ vá chua chua xem mà bong này quạt tinh dân tập ra chân bong ọp và rõm tài mà đồng chân xâm rắc đúc xử lý thâm mây cài riêng bà chân bong lập khơi nháy nhầm làng xạ mấy cư tầm lấy với bây bọn chương cho sau bì bọn vấy sầm rắp đốt bia hai tâm tại châu thông mây này cứ tầm lấy bia cứ nhầm lựa chút bong phi phòng phạm cho xong mà phòng buồn chị ban mà mai khóc phạm cứ ai tả lẹ bông man đôi cho mình chạy bong này riêng tiếp riêng phua chị ban rồi oh. Bỏ ai chi mà tô thông là hàng con chị ở mũi nào các bạn này vô mà bỏ chưa mà mai khóc của chị ban này bà ba ơi mà mai đôi chưa mà tất đây biệt tất đây toàn man trinh video rồi bà à lấy ở bong trong ở trên biệt ô trong ban snap bot đi chứ trong ban snap bot trong nấu chết tận á đi mui có remix đi mui có nấu chết tận á remix à đây trong còn món chăm chat chụp phim à lấy vậy pi tầm lấy mà tôi tí à lấy chăm là nghe năng ai đó trên clip video ơi trong pi trên ai đó trên clip video cũng lấy con tao phong nè môn pi là thơ clip video tí mui cứ trên pi chầm riêng chun bong snap lên tí pi cứ trên pi rục phim đập bay ấy bong mơ pi tầm lại là tôi thì bay cứ tập lo tập lại chun là bong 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 mơ rồi do sai từ ngọc liền pi đại quạt xe đã được không quên bọc bọc qua tới ở miền này ông ơi ta xe ta đã ho tới ở xe hay ở miền này đã xe ở miền này thế đây đã ở đã hai này ơi ok đã bọt năng mươi sản phẩm po được pro đi mươi còn tay trăm pi bảy ngày dân phù thở bà rẻ pi bà của tim mũi pe là dân trên clip video cứ dân bằng hai pi mà tô đặt tâm mà đo thắm mày chẳng cứ nhôm riệp cho mà tô ni mà tô ngày nay cứ nhôm riệp cho mà nắng nằm bay bằng hai chun là đo phục mai bằng phone tay mà đo nè bà con bong đặt control hàng bảo phone rồi sập luôn mà tô nơi một ô xây vì xét bong nên nơi bàn đá khét à lấy này ai đo bong con nơi tam khét một tinh khang ngâm ngâm vậy ta không bao miên pe vậy là sao quạt control khang quạt ai đo quạt thanh ai đo quá than nó khai quát miên luôn mà tao đã qua tính gọi mà tính đòi riêng đòi nông phính vậy bà xa quá khinh luôn là ô pi tầm lấy bất năng của mổ sân ôi ọc quân tràn bà nó khai quát tính ấy gọi mà tính đọc nông phính kết mứa bà xong khăn quát xả lãnh hàng ngày đó ọc quân nhóm con trò nhóm ọc quân khlang mình tên bà chắc bó nơi bần đá khai mà phay băng hai con to một tính mà tao hàng ngày đó tao ọc nền á bà chân xâm răn được cái riêng ấy cái gà đấy cái riêng bà được cái riêng cứ bay bọn chia mọc lập ra bay bọn vui vào mà tên nhà lớp bay bọn bà rồi
cứ nhóm ơi tại miên cứ nhóm phổ mô sân lôi bóng ấy còn tay nhóm lại chạy bóng mà tuân là nó đang chạm mưa lại ấy chứ ba mà mẹ thóc có chi ban ấy bó ấy mình chưa xa mà mẹ thóc mà mẹ hai chưa có chi ban ấy ba chạm nhóm ơi bóng này mà mẹ hai chiêng chi ơi mơ nào ngay ô bóng mà mẹ hai chiêng à tuân mau và sạch ơi bóng mà mẹ hai chiêng thì riêng ơi bóng mơ ơ ai đó ai bong tư bong chút bong si bị lấy mà mai tha sắp ai quật gì ai quật mà láng mà tàu thông ai mơ bong ôn mơ là bong riêng tiếp ở chi ban bong đại riêng phu ở chi ban bà chân ở sầm chi đó chân mơ lại bong nát bà chân sầm ra ở đục pi ha bà tầm châu ngày nắng đáy cứ tầm lấy biết pi quan phải cho so pi quan buồn rồi pi quan phải cho so pi quan buồn bà hai sầm ra đục của mô sân cứ miết bay khương tầm lấy biết pi quan rồi cho so quan pa prim rồi mà quan phải mùi bà ba một con một mối rồi ba nhâm xong bạch chai thì chân ba sri đi đi ba bị sơn mình tơi bông mang phun ba đặt lấy chân ba là xa đây đây là xa bị chia trái ba chầm rung từ cây bong mưa xả mỏ ba chia trái mình té ba chắc tầm lấy biết cứ nhâm lưu chun bong bong một con một mối rồi thế hai anh ấy sầm lạp ec ba chụp chai chân ba dừng chia trái ba ăn bàn rồi thế là sao bị trâu trời đấy chắc bong một mớ ai mà mớ bán cứ tầm lấy biết lưu chun bong trăm tại bay phong bay pri ở chun bong trăm tại buồn rồi bay qua buồn mở xong đài kia bong phôn mới air sri thì chứ ba của air sri này cứ dù dù đã mau ba mà đong thế sầm lạp air sri hay air sri này mọi đang cái đạo tài mà đong chân sầm lạp air sri bong mà muốn bán muốn bong mà cái to là trăm một lời ấy ta xa cứ lụa mà tôi này cứ lụa đạch khang mình tên sầm lạp hàng ngày đó ba ba nhôm đôi chưa mà máy chất pram mới đấy bà ba bà này đục cài riêng này cứ một sân sàn mình tên bà bà chẳng nhầm phải trả cho ba mà ná đục cài riêng cứ bay quan chiêng cho sao pi quan bấy đục pi ở hà tầm chỗ pi quan phải em cho sao mà quan buồn hay ở chầm này đục phẩm mô sân pi quan rồi cho sao mà quan pa pri mở mà quan mũi mình bay khương ai chơi bong mà rỡ bàn ná bà chẳng bong là chẳng bán anh mà rỡ bán là hàng ngày đó bà ba hay ở lấy riêng mơ xịp bì ba này ở xịp bì cứ bỏ phê phía đôi chân một chai ai đó mơ tí tay đó ba này ở phương với lý cứ pra mệt ba khơi mơ đầy được đặt đầy chứ cứ khơi nhé bà chân phương cứ ai thơ tầm ná tam phơi ban chỉ thuộc mà chân xâm rắt đồ xịp bì xỉ cây riêng này cứ tầm lấy biết cứ nhâm lưu chun mong trăm tệ vì muốn bay pon chiêng là bong mà tên tầm tập pi pon vậy gì bà pi pon vậy bong ai mơ mà to bán bà trong bong này trong bán rồi rom nhập láng mà tên mà to ăn ai đó bà mau muốn bán muốn mà cái ở tuổi thời trăm mươi lai tiền sầm nạp bong cô này mà tên mà to hàng ngày đó trong sầm nạp xin bí cứ nhung lưu chun bong trăm tại pi pon mà bảy rồi ấy mà nấy trong bong này trong bán ai mà tên bán đôi sợi đây mà to là hàng bọc ổn nhé bà hay ở vì xe bong này trong bán chưa bọc hết ở bà cà vai bây giờ bà phê ở khê o bà bong ai mà tính bàn bà hay bị xe sầm nắp s sập bà s sập a mình tên bà bà sầm nắp s sập bong ai mà mơ bán bà chân sầm nắp s sập bong ai mà tính bàn s sập viên miên sâu nạp buôn sâu nạp pram hay là miên sợi sâu nạp của mùi bà chân sầm nắp s sập cứ miên tầm lấy chập pi mà phoan ở tầm lấy biết bị mất bay phoan bong mà tên nhà lớn cứ tầm lấy biết phẩm màu xanh mà pon vậy cho nó so tay mà pon pram rồi prim rồi nó so mà pon bốn này bà chẳng bong ai mà tên man đâu sẽ đây là hàng bà pon ai đó ruột sập hiền chẳng sầm rạp sập sâu nạp của mối lựa chun bong ta mà pon bốn này hay sầm rạp phục mai bong pon này mà do sập sâu nạp pram phục mai bong pon ai mà tên man chẳng sầm rạp sập sâu nạp pram đấy cứ nhung lựa chun bong trăm tay tầm lấy phẩm muốn đang cái phẩm muốn chất bay pon bong mà tên nhà lớn nhung lựa chun bong mà quan pi pri bay ra nó xong buồn rồi chẳng ở tầm lái trăm buồn rồi bọn anh mà gió bán mà ba tầm lái phẩm buồn rồi miền này chẳng bọn anh mà gió bán tầm lái trăm tay phẩm buồn rồi gì chẳng tầm lái sầm rắt sắt ba mà sân hát ở ai ở pro map ở xa bán ba chẳng tầm map sắt nó cứ luộc đại khang bọn đang đạp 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 mà phay ở tầm lái biết vì muốn bay pon chiêng bong mà tên nhà lớn cứ tầm lại mà pon pi bay đó sao tầm phẩm phẩm buồn nọ phẩm buồn nọ vậy rồi mát chơi sạc mà tôi chơi máu bà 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 pro mát chơi sạc mà tôi chơi máu sầm rap sập bà sập đấy bong đang ngay cứ một sân bia của phong đã chơi hay ba hay tầm lại bia cứ bị xe mình tan sầm rap sập đấy cứ tầm lại bia luôn chun bong vì muốn chặt bay pon bằng tay bong mà tên nhà lớn tầm ta mà pon pi bay đó sao tầm buồn nọ vậy bà rồi map chui nhẹ mà sao nói mới bà chắc mà sân biết cứ tù hay lúc riêng bởi chi tờ hộp nga bởi chi tờ bôn tờ tiếng cứ lôi toàn sao mày mình tên chắc
chẳng cứ lưu chung bong trăm tay tầm lấy ai mày đâu mày đang xe làm nhớ tầm lấy lưu chung mai đó ba tầm lấy phí xe bong mà bong phí phí bay rồi sao mà nói vậy bà bong ai mà gió bàn ba ai chẳng mắc bong này chẳng mang này sẽ tù ruộng trăm nào bong phí phí bay rồi sao mà nói ai ở viên miên chia bọc mai miên chia bọc ở hôm hay sẽ mắc ai sẽ xôn đập vào mối bong này chẳng mơ bỏ xôn đập vào xôn còn mới tầm lấy lưu chung bong mà bong buồn bà hay bong này chẳng mang năm mấy sạch bà ba mươi xe còn mơ ba pho so bia lâm nga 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 bà, sầm lấp tục mai bóng ôn đài trong ban chia bọc phết sầm lấp âm SX bà âm SX cứ bỏ sò ní ở cái hai chặt kiêng phí cứ đôi trong một chạy chăng sầm lấp em sầm lấp SX chiếc SX âm SX âm SX ní cứ tầm lấy với cứ lưu chun bóng trăm tay tầm lấy bà tầm lấy lưu chun bóng trăm tay mà bốn bốn cho nó xong mà bốn phí trong tục mai bóng ôn ai một tên man chờ mùi hang ai đó ruột sập phía tên của bạn luộc của bạn vay đồ của bạn bà tên của bạn luộc của bạn vay đồ của bạn chẳng sản phẩm phục mai bóng ôn bà đây một tên mà tôi hàng bọc ôn bóng ôn ai mà tên mang đây phải xem miên ở sâu nạp ram ai sâu nạp ram đấy tầm lại biết cho nó sao tâm vậy rồi thế bà chắc bong này chẳng bán ai mà tên mang bà chẳng nâm lựa chung bong tâm ta vậy rồi thế chẳng bọc bong bong na để chẳng bán tâm tay phẩm vậy rồi phần nào bà chẳng âm ai sẽ sâu nạp ram vậy rồi bọn này bà chẳng bong này chẳng bán vậy rồi hay sản phẩm âm ai sẽ đi bong cô này qua cầm móng nhớ mà lấy những bàn đạn lại ấy rồi sao có tay mau khang bàn tay của thằng ai đó chui đào à âm SX sẽ lấy sông đập mũi đập pa là chặt kiêng pi à pì môn tầm lại bia bay quan chiêng ở lấy chui lại rồi thì chẳng ở lấy nên cứ nhung đôi chui mong tầm tay mà quan pi ôi ông cún ba ở pro mắt chui ở lang lo ở âm SX chặt kiêng pi ở bong ôn mơ tí tới bà lòi quạt mơ tí tới bà chẳng được cho mình chạy chẳng sầm mà rap bà âm SX bà âm SX nhớ cứ xến nó bông bà âm miên là bò tay văn chân sang cặp phu âm miên đấy cứ là bò xến mông bà chẳng âm SX nhớ xến original bà là bò Honda bông ai mưa cả tia ba này đó bà còn mưa cả tia tí tới bà ba cả tia Honda bà xến original cho hết ấy ban tầm lấy biết thọc mẹ lấy đó vì muốn pi pon chiến là lấy bò cho thọc mẹ bông là sao mà tôi bị chênh chân chẳng tập về bị chênh chân xử lý về tầm lấy của về tia pon tay lấy ní cái lúa sắt ta mà quan bay mà quan buôn mà tay bom mà tay nhóm cứ nhóm lúa mà quan pì hai thầm nạp sâu nạp pram cứ bà chắc bom này quạt nơi tay sảnh âm máy xích nơi tại ai mà tay ban bà hay ở ốc quân bom pro này quạt ban mà do âm máy xích tầm bảy rồi bỏ cả hó mà lấy nơi bỏ sổ bà chắc ốc quân bà che nữa bà sắt đã đang che luôn nè bà ôi em bà em bảo quân bà miên bông chắc ai đó xong mình chạy tịt nhá chầm nó trở lại nè chẳng hang bọc ôn pê để nhầm lại rư môi của bong mà tinh bong họ ở tuân gần nhầm mặt miên lụa này chẳng hang bọc nhầm lụa sắt tay mà tô miên tuân đường miên ca kri xin ô đi cho nó năng mà tô xin bài bà chắc được cho mà chắc cứ hang bọc rốt sắp phía lụa mà tô mà ô xây miên pizza khá lụa sắt tay mà tô xin năng mà tô miên tuân miên ca kri môi của play ở tuân xong sai thả nâu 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 bà tầm lấy nó cứ xin bong bà bong mơ tới ở mà tô xin mà bong mơ tới cứ xin thế này bà đấy tới cứ trong tình nghĩa ta mà tôi xin bao ta mình xin cứ nhâm son môi chuyện đọc ba ca trên cái bóng sao mà hay chiếc à lấy nơi tới được sao mà chạy chắc bong ở à lấy cái lên lũ ai là bỏ tay van sang cặp pua là bỏ copy cái lên lũ ai bong à lấy cái cứ lũ sắp ta xin xin này chắc bong mà tên nhâm cứ nhâm miên cả ra tình nghĩa tranh mình chạy chung bong tha mà tôi xin bà nó còn mọi quạt o sang giấy cứ tình nghĩa quạt tài mà đồ bà xin bỏ cho ra bong bà xí bỏ được xong mình chạy chắc bằng tay ta kéo của chi căng là xa phía chó ta kéo giống cứ chi plug đây đấy bà ấy bị xí bỏ cứ bia của bị tay quạt nó tam thái cứ quạt bà rõ cường này tòi xa mà tôi bị nghe khẩu bia tìm mươi cả ai tìm mươi đai chương về răng mồm bà âm lại ta tiên châu lại ta tiên trôi mơ lại chẳng sầm rắc xí bỏ cứ tầm lấy việc cứ nhung lưu chút bong tầm lắng bia ha pi pon bay cho so mà pon pờ cầm lang mà rồi ha mà quan vậy cho sao mà quan buồn chẳng si bị ó bong ai mà rơ ban cột po bằng á à lấy nơm pơn bảy khương bà chẳng sản phẩm bốc mai bong pon này một tên ai một tên man hay sản phẩm KO bà KO này cứ hai KO sport ta bên si sang tịch chẳng sản phẩm KO cứ cầm lang với pi rồi ha
cầm nắng với pira ha para bên si sang tích cứ lựa chọn bong tâm tay tầm lại bia bong pi môn mà phun bảy pi phun đạo đạo bong mà tay là khi off sport cầm nắng pira hai nhầm lựa tay mà phun pram đây ai bong rồi luôn tay tay off thì ai trong bong nam mà tôn tôn mà tôn tầm lại tâm mà phun pram rồi ai phải sai bong mà tay là pri ban bạc bó trên cái lại sửa chuột bong trong quay lại bong phải lòng cho ban bạc bó đã pi cho ban bạc bó cứ nhầm trên cái lại sửa ở lôi gì ban nhầm pri chuột bong mà xe tạm rồi hay anh ấy ở sầm nắp anh ấy cứ cao ba sport sport bà này cao và sport bị còn thấy bà này chưa bảo thấy cao quá bà nhưng sầm lang mới bà ai rồi lúc riêng biết à bà bài bỏ ở pro match chơi xả này mới tới tới và xa bóng ôn này quan trọng mới cao quá này cái cho bạn em đã room tới sầm lang pro match bật chứ bà như ai bóng ôn mới cao và sport thì tới bà sầm lang cao và sport này cứ cầm lang viết pi rồi ha cc cầm lang viết cứ pi rồi ha sub cc bà wow bà lớn mơ rút riêng bị cơ rau trên mai đó xong mơ bị cơ rau ấy bà chân quạt khênh bị mốc ấy xong mơ bị cơ rau trên máu bà bị cơ rau đang quạt mơ một xe tay mà đón tới bà pro mắt từ mốc tích tới đầm bay quạt mơ riêng bị cơ rau ôi bà rút riêng bị cơ rau cứ sát mình tên bà rút riêng bị cơ rau cứ sát bà bằng tiếp ở quạt mơ tích tới bà đầm bay quạt mơ nghe mơ khút bà khút ruột sát mình tên bà hãy xâm ra cao bà ski sport này cứ khút ruột bà khút ruột đôi xe chắc bà xong mơ bị mốc với nhà đó bà chẳng sản phẩm Kawasaki Sport bà sản phẩm Kawasaki Sport SL lần trả bây giờ hà ní cứ tầm lấy với bọn Kawasaki Sport SL bây giờ hà cứ lựa chun bọn tâm tay tầm lấy bây bọn chiếc bọn vì muốn bây bọn chiếc bọn mà tên nhà lớp bây bọn bấy tập lỡ tới em đó bà chẳng tầm lấy với nhóm lựa chun bọn tâm tay bây bọn bấy rồi bà chẳng bọn cho Kawasaki sạch bây giờ hà cả bây bọn bấy bọn cho Sport cả bây bọn bấy bà chẳng ở lấy ní ở nhóm chẳng ở bật chênh đúc tầm lấy mà bọn bọn mới còn mắt chó dưng trong ở châu bạch che đục à tầm lấy mà quan pa prim rồi mà quan bộ mũi ra quân được phiền rồi vậy nào mấy giờ to mang bạch che là sao chạy yên bình lấy là sao pro mắt chó nhưng mà qua cá thiệt cá cá ở pi ở hai trinh đi tới bà có mỗi là dưng bạch che ta pi bảy quan à tầm lấy mà quan bộ mũi à bạch che bà cá thì tới bà pro mắt bà cho nên ngày nay pro mắt pi ai sao mà to phần nắng đi bà mình lên trái chứ nè bà lấy ở pro mắt tắt pro mắt bật chai máu đó bà ơi pro mắt bật chai mơ máu một ai đó bảo vạ châu phết bà pro bay giờ tôi lang quá pro mắt bà bật chai chun bóng ôn mơ rồi em đằng kê mơ bà run chân nó sẽ yết máu đã lo lên đòi o máu bà năng này chắc tôi trong một xe chắc đẹp phút mai bóng ôn tít đúng phê đại dương chuột lệ cứ dương đây ăn chai thì bật chai đó ra chứ hai đây mà chuột lệ đây ăn chai nó lại pê đại dương chi dương chụp lấy dương chặt hoàng giá đây chơi bồn tay sầm lạp dương đại chặt tôi pê đại dương chụp lấy đây chơi là sai cứ cài cà phê chỗ nát không yên còn cùi lấy quạt đề tới mà chụp lấy mình ho tầm một vua tập pê hoàng giá tập pê đại lấy tầm một rồi chăng phim tia ơi pê đại bong chi bong lá của quạt sao chơi mấy anh đây chơi anh nói là dương chụp cho tôi chụp lấy chơi pê đại cầm phong là chụp cho tôi chắc đôi pro mặt mấy quạt to lấy chứ có hát xe này hay ai đó châu vì chạy yết chẳng mình đòi pro mát châu đầm bay đo lê chả ơ bà chẳng mà tô đo lê bằng xe ná hay à con tắc hàng xe nam đây đi có thể tầm hư này ngày muốn bò ngô tinh mà tô tới ai đó hát xe chẳng tay mai đó mà tô hát xe ai đó đang ba ấy hát xe bò ai mơ rùa mơ cũng con tắc quá chê nó có hát xe này bò ai đê mà phay tan đó hát xe con tắc lượt anh ấy kì mà tô vì miên tu tay thằng ơ bà xong nhẹ mà sân đi máu bà nhẹ thì chê chết ấy rồi ra biển chị yết tái bà chẳng ở mà tôi đúc xin original bong một tên nhà lấy đi tầm lấy miên chắp phi mà phong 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 tầm lấy lựa chút bong phi phong rồi cho sao mà phong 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 chút bong rồi mà phong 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 tên nếu mà sân ăn mà xa bong mơ mà sân ăn rô khăn bà nhẹ thịt mà nhẹ đó bà có mấy nhẹ khăn rồi xa khách bốc mà tao bà em mình đến bà ôi em bà nó có phong để che nhẹ nó ở quật đăng để che bà ok bà chắc bong là cho trăng mơ tầm lấy mà quan phơ nhồm pri chôn mong rồi so tay mùi quan của mùi rồi còn phong để che nó mà quan của mùi rồi chắc đục mà lấy mà quan của mùi rồi đạp vào máng khưa gõ đây hay ai là nick miên chấm nút bay cường rồi không stop tay bà ót tỏa chạm mười lại chị ạ bà to ok bàn phần nắng bà phần lỗ tới ok à lấy sau mà pi ở hai môi chị ạ bà chẳng ở sang lên hai ok đã trâu đấy bà
bà ở đây đã đặt chất năng tới là lỡ nhầm trong ơi pro map bằng ngày đi bị ai mà tô phần năng đấy về là chi mà tô mất xong tay mà đông bà ở pro map chui ở chi hình đục bìa hai mươi tiền chấm tìm mỗi cái sao ở đây chấm mới nhầm và lỗ tàn ít chết mới đây ở xe đấy chơi đấy ở xe gây đấy ở đây nhầm chơi trận này vầy bà ok đấy bà ok bà chẳng ở đâu cho mà chạy chẳng bong ôn đài quát chung hợp vì con tạc hóa giải chơi ở đây chơi nó cứ vì tu tả nó con tạc chả con tạc nó cái pha sẵn nạp ai tìm mua cái pha sẵn nạp còn mọi mình đẩy lên rư mua cà phê là dân thơ sẵn nạp tới dân việc ta dân là vô căn đây mà hai nó chạp bằng giá dân cho ta lột mỏng bà chui nhẹ mà sân ơi mơ tí tớ mà bà yên chị yên tích bong nhẹ bằng cái lấy bà bàn tay bong ôn mơ mà sân ơi ok đó lên rô mà sân ơi bong ôn mơ tích bà chẳng ở đây đục bì à ha đục bì à ha này bong bỏ tên cứ tầm lấy pra bất bật khóc mà rối phía rồi còn tay mà tao phiên chẳng luôn còn nọt bong bỏ toàn là nàn màu mình toàn ở tầm lấy tầm lấy lựa chút bong trăm tay tầm lấy cũng mà nè bong bì phoan phẻ mối cho so mà phoan buồn mà phoan buồn mà phoan phẻ mối bây phoan chiêng cho so bì phoan bày bà so mùi thứ hai ok bà à lời này xong đục bì à ha cái riêng mùi tiệm bà trong khi mà tao hàng bọc ôn sao ta chạy em ấy bà bong mau chậm nhung bằng riêng bằng than pi là việc làm mà tô hay sầm lá bong là ở che chi mà tô ai đó bằng riêng tại đập này ti tình nghĩa tham mà che chi bà hay phải sai pra pi là việc pra pi và quan con tạm lương được không bà ở lại đây ở phải che pi ở hàm một tí ấy ở pi phải che pi ở hai cái miên đầm mì bà vậy tới mà tô ăn bọc ôn sát tay mà tô miên phun miên ca kri tâm tay được không ở tô năm miên đi chăng phải che tao bỏ bong chai đó nhầm chăng nhầm mà tao ăn phun mà lỗ ăn bán này nhầm mà tinh này nhầm tinh ta mà tao miên phun quay đô ta mà tao miên phun ai tao bong tóc chai đây mà tao bong chai lại lấy khét cho ai tao miên cho mà nhầm tinh quay đô bạn rồi bà che rô nhẹ ra nó bà nhẹ đây bà ok bà nó nhẹ lỡ ăn rô phần năng này bà xong đó lấy xong phải che quạt mưa tinh máu rô quạt mưa tinh máu bà chăng bong bọc tinh đục pi rồi ha tầm lấy nhầm lượt chút bong đang hay bày buồn bong mà tên là pi phan bày hay pi phan bày là miên tầm mũi chứ đã bảo con pro map bảo con pro map chơi mình tên sản phẩm ban chui sạ mà tôi bong phôn mơ là pro map sạ trong sạ này tí nhá à bùm bùm bây giờ bùm bùm mà lại đạn sản phẩm xin mấy nhầy bà chắc bảo bong phôn mà tên nhầm pri à bùm bùm mới bà ta bùm bùm đạn sản phẩm bán là sơ lưu bà cả tịch máu bà sầm ráp ở Essex đập pram bà đây đó bà đây chơi bóng ôn mơ được món đó bà đấy ở một đai Essex đập pram à gặp bên đấy khu một đai e đập pram này còn tay cái thơ côn gạt Essex thơ ruột riêng cho mũi Essex còn trăm phần trăm hai Essex đập pram không ai trả lắm cho mũi e đập pram mà tôi anh ấy Essex đập pram hay Essex đập pram đấy cứ ruột riêng xa cái chọn tranh bán hay phương với cứ chỉ kiêng ấy đi à phương plep plep này anh ấy lên thế ba anh ấy kia lên máu đau máu viêm miên sạp thế chẳng sầm lấp e sẽ đập ram đấy cứ tầm máy với buôn bay qua bay rồi bị bay rồi sọ bay buồn ba xong nhẹ mà sân này mơ tin lắm mà ba sầm lên với cứ sra vì sao cứ một sân đẹp ram bay xì sang tịt chẳng bỏ bong lại qua sầm lên chưa phổ mà tàu thông lại chưa phổ phết mà tàu sport ba chưa phổ phết mà tàu côn gạt e sẽ chắc e sẽ khai nạp ram của mỗi buôn ở đó mà mơn chẳng qua chầm nái tâm tại bay buôn bọn ban mà tàu bàn bằng pin ở đây sao mày luôn ai giờ thì chỉ ba sàn mà tại đó côn pro mà bà bàn xạ ấy bà lỡ miền này xạ thì tiêu riêng chị tái miền ta thật xạ mà tàu khoảng một chắc pro map trim luôn bà trim luôn thật xạ mà tàu một ở bong ôn mơ tiệt bà chắc ở bong ôn ba khinh pi mà sân tầm lấy mà quan pa prim rồi mà quan mà mùi hai ba khinh đục pi à ha pi quan pram cho so mà quan buồn hai ba khinh đục tại tâm tại mà đó mây rì cay riêng lại bong ôn cùng món ngoài ngay nè tại bong ôn nam toàn toàn mà toàn ăn thơm ấy bong ôn mơ lại ở ngay đang ngay đã chắc tầm lấy bia pi quan bảy này chắc pi phan bảy bong cho đục cay riêng bán bong cho xịt bi của pi phan bảy này ba bên bên chấm rơ chơi ăn làm bảy bong rơ ba hai pi xe sầm lá bong này chắc mưa âm pla gặp mưa hai thứ ba hai sầm lá âm pla cứ miên chỉ bỏ só ba bỏ só miên bỏ mai miên cơ bỏ vậy tới cứ miên cơ bỏ tại mà đâu chắc sầm lá âm pla cứ nhung lưu chun bong tầm tay tầm lay ba âm pla lưu chun bong tầm tay tầm lay pi phan bảy rơ pi chun bong pi rơ sau pi phan bảy mùi hai pi phan bảy mùi này được xem mình chạ prap nhưng mà đại bà bông ôn bà bông nơi tầm bà xong anh em đó là sao bây giờ mà tô âm pla chất ao hai bông mà tô âm pla chất ao hai
hay tầm lấy việc có tôi cho mà chạy nó tam phong đáy có toàn mang cho châu mà đây là xa cái bất phong đáy toàn mang nó mà tao châu tê chẳng cửa vắn nó mình nó có đồng đầy chẳng bong mà tinh phí phong bấy phí nó sắp phí phong mùi chẳng bong nam mà cho toàn mà cho mà toàn đó chẳng mở lại hay mở lại tiếp và hai ai chỉ chất ở hay chẳng bong bong luôn ủa cái này cửa cả mẹ cả bà áo cả bong bong bầm bây cái đây sao mày luôn này tinh mà tao hay lựa bàn lưới vinh toàn mà nà à tà lẹp mà đó xa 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 chơi chơi anh là bong khơi nhất đằng này em tèm rồi bà chân rồi luôn á bong miên là xong bong ai vô mà vậy đồ bàn chân bong thêm tại lối tít tít ba mà tôi thì mày vô tới chi chân bong rồi luôn phải nhập lăng một tinh mà tôi hang ngày đó thọ khỉ mà nè bà chân cứ miên cứ rub sợi à lấy nhung từ đó hàng một tay tay mà đón bà chân ở sầm lá ở và phép ai sát bong bàn khơi nhá mày bà pro mà qua sao ơi mới nói tại ai sẽ thôi nào mũi là sao bị chị yết bị ba phần chơi ít tết phần tay còn đây là ai phải chơi mưa ban đấy chẳng ở ba ở pro map chui ở phải chơi ở ai sẽ xông nắp vào mũi mưa tít tết ba ta phải vô lõ của ban si sai bóng ôn mưa lõ ở pro rốt ba rốt cho mà ở trong ở xa ở ai sẽ xông nắp mũi bóng ôn mưa tít ba chẳng ở hồn cam á ba pro map qua cầm láng qua khang đấy đặt tức ba pro cho mới chứ ô sạt crom mà ai mà tàu phần năng này đi bà thấy tao sợ cái monster bà sợ monster cái này bà crom ca nghe này lên luôn đó là bà tao đằng phần năng mà tàu nãy cái này bà này ở đây trong một chiếc chiếc bong đại quan tay mà nhóm quan trong mưa chị sạt đại nhóm phải ra sạt sơn đập vào mũi đại bà bay tại tâm tại châu stop mây bỏ so bà này bỏ so bong bà chẳng ở chui bị nhẹ mà sân chui bị chơi bong ôn mưa tí tưng bà chẳng à con tạ cả hôm rồi nè nè mà tàu ai ta mà tàu thông cứ miên con tạ nè ồ chẳng bây để dân cho chẳng nó ngắt chế nè cho chẳng nè chế tỏ bà nó người ta đôi con tạ thằng ngắt chứ bà chẳng mà tàu cũng phong để chế đã môi chế hàng và phong rồi bà chẳng chui nhẹ nhẹ lương dân hắn nhẹ lương môi dân bà lương gọt mơ bà ok bà nhẹ lương gọt mơ bà lấy nhẹ mà sân bật lương dân đó của mọi chẳng con đấy bà nhẹ bà wow bà này ở phép ai sạch xôn đập của mối bạc bệnh chẳng tầm lấy về lựa chôn bong đang ngay phỉ môn trên tầm bóng bay phoan chiêng bong bọc tên nhà lấy lựa chôn bong tâm tay mà phoan vầy nhóm pri bay lên mà phoan ra bọn ta lấy pri thay mà rõ chứ đâu xa ta mà phoan buôn chẳng mà phoan buôn bong do phỏa khám ai gồm mà phoan buôn bong do phỏa xó gồm mà phoan buôn bong do phỏa khả hông gồm mà phoan buôn bà tầm lấy xa mà kìa bà bong do xử lý xôn đập ra nấy cứ tầm lấy về mà phoan pi cho xong buôn nổi bà chẳng vô chung mình chạy bong chẳng nái lôi trăm mà phoan tích tuyết bong ai cho mà tôi cho tập ra cho ai đó bà nhâm miên à xong nhâm xôn mà phay tầm tinh lụa bán chết bị phoan à năng nhâm thái đuôi bong vinh át viên bảo vai à xong xôn pram xôn pa xôn vấy xôn đập xôn đập bôi xôn đập pa xôn đập vấy xôn mà phay vậy đâu bạn ờ chụp lại lấy khẹt vậy đâu bạn chẳng ba sân chiêm mà tàu bong thay chiêm bọc nhâm thay đuôi bong vinh chắc cứ át bảo vai chắc bảo thay đuôi nhâm chắc ban bảo mổ sân đôi kia ban đôi kia bong một tinh cơ ban bảo mổ sân pri ban đập bó trên thay cho bà ơi pri sân pi chốt sang mà pri mua pi cho bà chốt mà xem bong một tinh của ban pri phân nắng bong do mà tàu à xong ô tô mà tàu thông một vậy đâu của ban đôi kia bà chắc bong mưa ruột liếng mình nhận mà sân đôi mưa tinh tới bà bà ơi à bà chơi nhanh bóng bà phò xô cứ sát mình tên hay phò cả hông của sát không ai cả sát sống hai lựa bóng này rồi bóng ná chắc cứ nhầm bàn bà tăng tua chỉ yên rằng là coi nhầm là đai bằng hai chú cho nó bóng ôn này quạt sả lành hai bóng này có trăm mươi SL tự tiên nhầm bằng hai vậy bà phù quạt tê màu quạt tha trong mươi SL là ta lấy à chơi cái thật làm việc rồi chẳng tự tiên nhầm ai mơ tiệm bà ok tao phở mạp ở quân trai mình tên chẳng bóng ôn bàn khơi nháy xâm lạp ở bộ phết SL bà hãy tùy xét bộ phết âm SX luôn bóng ôn này trong bàn á bà ai mà tên bàn hãy bị xếp vào phép ở KO ở sport bây giờ hà nấy cứ lụa đạch kháng bọn con đang ấy tầm lại bây giờ lấy lương phổ màu xanh cho xong mà quan pram rồi chứ bà ra xa chị yết tới gặp mấy chị xài bọn con mới bà lấy ở dân trên tờ đau SL mong tới vừa ở môn đằng phê thay mấy bà chui xảy ra tí tất pro bà bà ô ngày nay xong ca nghe dân bà bị ai đôi khi nê tặng hoa bà sẽ tặng ai cơ mà tố bà đạp bay bằng hai phi mà tô đạp bay chun từ đâu bong con là tê chun bà chắc ở bong này có trong mưa SR ra và phê đàm mà tô SR là phê thật cháy á bà vậy ta SR cứ qua cái lên miên này lên miên ta và phê tả lạ con tờ nơ phần ta con tờ nơ của viêm lên miên à cháy này phần viêm miên à thầm hai sấp chật sấp bài sấp bồn ta này cứ cháy cao sập ram biết đôi miên này là chật đôi kẻ chẳng bà à lỡ pro map chui xả SR đi mất bà chẳng qua phần nóng po có trong mưa phần ta nhưng miên là mà khứ rương này chạy ra phần muốn trong kênh SL Line bố nói mà quan về toàn miền đây bông à lấy về miền đảo con sở hi tay ta lại với pi quan chia nhầm cho so mà quan vậy nhầm prim rồi mà quan pơ ba
Wow. Ba chẳng có xong mà phải tối này nhóm nhẹ nơi lưu lưu đảm bây ở bóng ôn mơ thích bà. Ở đây chứ. Ba phần tay bê đẹp bóng thư tầm ná tam lưu bóng thư tập phẹp mua cạp phiên sản phẩm phiên. Phần tay dương thư tầm ná còn dương nhẹ nơi cả lãnh. Ba chẳng dương ai. Nị bán dương nhẹ bóng ôn mơ bà. Ba nhẹ bóng ôn mơ mà bỏ khề. Ba lấy ở trên phi trầm hiên máu bà. Ba chẳng xảy ra bóng mai bóng ôn này trong mơ chưa phẩm phết bà. SL bà. Chi mà mục tính máu đảm bây quạt mơ bị cơ hội phạ lệch. Ai phạ lạ lịch viết đặt lạ lịch quạt mơ mỏ lạ lịch viết tầm thư đấy môi ai xì và lạ lịch viết cứ xử lý pi phân mà thấy bà lạ lịch xanh nhanh nhanh mà đóng bỏ trong khỏi bên mà bà bong mơ pi chùm hiếng mà bà xây đây mà đóng ba mà sân cứ tự công tình nữa bà đi cao sập trăm phía rồi bong bà cứ xây mình tán tập năm xến bà xong nhé à đăng để tới mà tao đăng che không tao đăng che bà sl nào đăng che bà bà nên rồi đặt mà tô món bà ôi rồi đập mà to men bảo con xong châu một vinh bà chắc sản mập SL ấy cứ đặt mà to cái gì vậy ta rồi đập mà to rồi đập mà to chay chay cao sập ram phía rồi yu miên môi nhóm thua lọt tạt lúa à chất sập phía rồi bà lấy ở anh té bong bong hoặc qua cầm món qua thế ai đó trong mưa cho ba bà chui cả ở SL trên mới làm bay xạ anh té tích bà bà anh té bong bong khi lụa thao phê trong thấy ba tầm lái biết gặp phải trong lụa pipon ពី 2008 bà chẳng ở quạt mưa riêng chú thì đó là ra quạt tê ơi tê quạt chán ba mà nếu mà đọc bây mưa rục riêng với bà ai à, tê nó cứ xến bông đôi xong mà chết chẳng mà tô bên đây chất sắp phía rồi bông ai chi ban bông chi thật khét đây bây buôn nổi cửa lỗ của bán này phù phổ phết mà tô ơ ai tê xến cầm láng với pia ha chắc ấy bàn lụa thao mẹ đó xa nhưng mình dù mình mua nhầm chết tà lụa tao bông tầm lấy bên nhầm lụa bông mà phát buôn bông bỏ anh tinh tiêm chẳng đánh plat bỏ đau ở xua cái ạc miên lũa đây tầm lại anh phát bốn năm trăm miên tầm đi bà chi lang rồi bóng con mới hồn lang máu máu bà chi lang máu bà lấy nhẹ mà sân tinh máu bà wow bố biết cứ tôn mình đến bà em mình đến bà ồ bà mà phát bốn bỏ anh tinh ra chỉ chi thôi tầm lại mà phát bốn tinh bà phát bốn tinh bạch mơ của bạn này nhâm tầm đi ơi bà cho anh em bay khứa bay bay khứa sao mấy lỗ bạn mùi rồi chắc bên đây mà cương này chắc bay pon chiến sao sao pi pon bay này pi pon bay rồi này mà cương bây giờ mình chắc cái là lái ỏi lái ỏi bà chắc sầm lấp bốc mai bông bốc cái ở tây chôn mà bà ai quan tài xa khát pi chân đất là xa ai đó là vô thích bà chắc miếng nhát nghe trăm từ tua bà cái trăm lượt tu sắp này lấy ai đó thôi bác của phong là quan chuẩn vậy chắc bong này không mau phong lại con của phong vậy ta phải bắt lại chút mùi ai đó wow. Và chắc là xong mở pro map chui ở xa ở chia vào phép mà tao xe sao mấy dân phẩm sân pi kia lộ bạc mùi ấy chắc ở xe này cứ tầm lại với bong bay phong riêng bong bỏ tên nhầm lộ tạp pi phong bay rồi cho pi phong bay rồi nó lộ men hát lộ men bong bỏ tên cứ lộ men cướp mà tao đạch xem lại tụi con cứ sắt tay mà tao vào mỏ sân bà ôi pro map không nhẹ phê không ho phê bà mỏ ba đấy bà của dân thơ tầm ná tìm mua tờ bẹp mua tì pi tờ thơ tầm ná tam lơ bần tay con để dân còn xong mà phê tô sau đó phục mai bóng phố con để dân xạ mà tô chứ dân xạ nơi lại bần tay phê để dân thi tầm ná tam lơ tờ tập bẹp mua ok tờ tập bẹp mua chô ruông của bà cho nè bà chắc ngờ nhâm xạ nơi lại còn xong mà phê tô sau đó phục mai bóng phố đầu sân dường pê nhẹ tơ viên ho con viên ho chôn và xong phê tô đó xa dân trong nhẹ mà sân nằm bay dương thơ tem mà sân ơi bọc bài bọc ồn mờ ná bà chắc bọc ồn của quạt mình bạc cài bạc cán đấy của dương trong nhẹ mà sân ơi quạt mơ pi sầm tù mà sân bà nhẹ ơi quạt mơ tí tớ bà wow bà chẳng tầm lấy với bọc nắc xe man mình chưa bọc là có khinh thú phê cả trong phầy bà đã ra hàng ấy có lưỡi thụ mà tối có thu mấy bọc đòi xe nhóm cắt màu ban đập bay lại lụa chun đó bao giờ chơi chun chắc nhóm lại trong lụa thu và nhóm lại bà lụa thu ắt thu của nhóm mặt lại đây buộc nhóm lại sơn sát tay tầm lại vào mỏ sân chắc bong mà tinh anh em nhóm lụa tập pi pon bây giờ bong à lấy ở pro map nhé lấy nhóm cho pro map bà nhóm xong nhẹ mà đo bà chắc nhóm bà chi đấy cứ nhóm nhẹ bong ôn mơ tay mà đo bà chắc bong ôn mơ giờ mới à lấy nhóm cho ấy nè bà
bong con ai mưa con khỏi bán này đó đại quạt mưa con khỏi bà mà con muốn là sang nhâm miên mặc cưỡng nhâm lúa của mổ sắn bong mà gió tới bà quê là cướp mà to được nhâm lái cứ sát ta tầm lái của mổ sắn bởi mưa con khỏi nhâm hai mưa bà hai quạt mưa bằng mà to sát tặc say say bong tinh bà mà em của mà tốt cho mình men lần to ba con ấy sẽ tinh vi nhẹ chi sẽ cắt mau pi tây chôn tây thay bà tầm lại biết cứ bay pon chieng tay nhầm cho sao pi pon bay đi chặt ai nè mà cường nương tí ai bài mưa lại đang ai đạp pi ở đạp bay ở đạp pam ở rồi ta mà to luôn toàn bài xong bay đại gia ngày muốn à pi à ha bay pon pi ở cái ai cho ai đó chạm mưa lại tiệt bà chắc ở pro chui ở nhẹ ở bập bẹt xì ở ai bà xì ở em ấy cứ mê mặc cường này bà ơi xì ở em bà xì ở em riêng với cát mình tên bà cho mọi quật mưa bị chụp hiếng bà ơi ô nó nhà này mà đi máu bà dương à xa hơi dương đang mặt đông máu bà ơi xì ở em bà xì ở em là khinh cọp xử lý đây đó bà riêng cọp xử lý bà xì ở em không bà nhẹ yên nó chô khăn ông tính máu đó bà dương ở nhẹ chô khăn ông tính máu bà ơi bà ta lấy bớt xong ai đó xong xa mà đâu bà bà trong nhẹ phim mà sân bia trong bà phê đang giá cứ nghe sơ rô quê là bò ở đây đại lịch môi vậy trong ở đây những đại lịch xôn là bây nghe phải bóng ôn mình bà đám bây bóng ra có quạt vô bóng ra có toàn sơ phao là giá chẳng có khơi nước qua điểm vô là khá bà chẳng ở đây chẳng bảo lê cháy chẳng bảo lê chứ nè chẳng phê để dân chẳng phê để dân chi chứ dân chạp ông giả sân chạp ông giả dân đạo lên tầm 1 anh nó lên mũi ấy chẳng ta lên mũi dân 3 cam chật bà chẳng phê để dân lướn dân chơi lên pi màu chơi lên pi chơi lên bay chơi lên buôn nó phê dân bảo dân sang lên bay lên pi lên mũi bình màu bây giờ bên ấy bảo vá thế bằng riêng tại đầm tinh cha chi ấy bảo ồ anh ấy chứ mà ai đó lang xì ấy chẳng mà tôi xì ấy bông lao qua tôi riêng tiếp tay qua sành mà tôi thông tay qua khai chiếc đó đi đó nè ngon là lang mắt đó là màu ai ẩm nạch bong ra tại riêng tiếp bong chi mà tô thông ra tạm nạch bà bà chẳng tầm lấy xì ở em đấy cứ tầm lấy biết lưu chun bong ba tầm lấy mang bong buôn toàn chiêng cho sao bay toàn bảy prim đó sao bay toàn phở chẳng bong ai mà gió bàn bà đấy cứ xì ở em xin original bà bong ai mà gió bán sầm lấp bà sầm lấp xì ở em đấy cứ lôi mình tàn hay xì ở em đấy cứ chơi móng bong chơi lập móng ba bòi mưa cái này na có chơi đây ba bòi mưa cái này na có chơi đây bông ba cứ chơi lập tài mà lòng chẳng sầm lấp bông đây mà do xì ở em ơi cứ khóc ba ô e xích ba bông ô nó e xích pi bằng ngày ấy ta pro mắt ngày đi ba nhầm sông lang e xích tôi anh tên còn buôn bông ba ba men là mối bà e xích tục ai ai đó bà e xích như bà luôn đặt tục ai đó chi bà phụ tầm lấy đi ai đó lên ai chẳng ra xa cái ai đó chất phạm phụ này đây ra xa ai đó chua phiện chùm mùi phục mai bọc bồn ấy bà chẳng ngâm này tải luộc bằng tay bọc bồn mà toàn to mà toàn nắng tạm nắng này bà nhầm lúa đã buôn con bây giờ bông ba hai phần mạng này nữa đại ban đã lại đi là xe sờ lánh cơm ca nghe xây chi ba là tầm ba mà đó đi ba chắc ngủ là xa mà tôi nên tầm lấy phần này cứ xây phôi ba tầm lấy phun này buôn con bây giờ ba ba tôi mà sầm lên nhẹ sạch mà ba xe làm nhiều con nhé bà bông con ra qua chưa tại e xích độ buôn phân bây giờ bà phần tay em lúc bắt original bông này mà gió bông gió tới buôn phân bây giờ e xích bà bà e xích bông bà e xích bông nhầm lúc original bà nè bà buôn phân bây giờ bà tài lạc bì xích
ឡោសលេងតាក់ទៀងតែម្ដងមកម៉ែបងប្អូនបាទតាក់3,300ឯដល់មិនតាក់ទៀងទេបងប្អូនសិតតែឆ្លាញ់ហើយបាទឆ្លាញ់មិនធំរួមរាល់មកតិចបាទចឹងរួមរាល់មកតិច4,300បាទស្អាតតបង6,500ខ្ញុំលក់4,300ហ្នឹងបងមកយក Air 6 Sin Original បាទ Air 6 Sin Original អូយបាទ Air 6 បងណាបាទតម្លៃនេះបាទបងដើរសួរអត់មានតម្លៃហ្នឹងទេបងប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំមាននៅក្នុងស្ទប់អើដោយពាក្យថាខ្ញុំរឹតតែមើលឡៃរឹតតែបានប្រម៉ូសិនរឹតតែបានម៉ូតូប៉ិតអញ្ចឹងប្រម៉ាត់ជួយឡើងលោឲ្យបងប្អូនមើលរុករៀងតិចមើលអញ្ចឹងបងដែលរៀង1ម៉ែត្រ60ក៏អាចជីកបានដែរអាសិចបាទបាទរឹតបាទពិសេសបាទអូស្អាតមែនតើដាក់ខិតក្រោយឲ្យបងប្អូនមើលរៀងដល់បងប្អូនមើលរៀងរើតិចទៅបាទបាទខប់ស្រីនេះបាទបាទវ៉ោស្អាតមែនតើអាយដុលអើយបាទតម្លៃប្រម៉ូសិនឲ្យបងស្អាតមែនតើបាទចឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់សម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់មកទិញម៉ូតូនៅហាងបងប្អូនគឺមានតាំងពីម៉ូតូតូចធំពិសេសមានតាំងប្រភេទអូតូអាសង់ឬម៉ូតូធំឯពិសេសហាងបងប្អូនមាន2កន្លែងហាងបងប្អូនគឺនៅចំពីមុខអូសេនោះហាងខ្ញុំមួយទៀតបងបាទបាទឯដល់នៅហាងខ្ញុំមួយទៀតបាទបាទចឹងហាងខ្ញុំមាន2ទល់មុខគ្នាតែម្ដងហើយពិសេសហាងខ្ញុំលក់ដល់ណាហាងខ្ញុំលក់នៅចំពីមុខផ្សារអូរ៉ាសីបាទនៅផ្សារអូរ៉ាសីយើងឯដល់ជួយបង្ហាញពីផ្សារអូរ៉ាសីតិចទៅអីដល់បាទនោះផ្សារអូរ៉ាសីបងម្ដងគឺឃើញផ្សារអូរ៉ាសីកន្លែងបេនឡានអូរ៉ាសីហីអញ្ចឹងបើសិនជាបងចុះពីរមូមូនេះគង្ហេងមកដល់ចុះពីវងមូហេងគាត់មានស្ទប់អញ្ចឹងបងចុះពីស្ទប់វងមូនេះហេងមកបងដល់ស្ទប់អូរ៉ាសីបងឡើងស្ទប់មានមជុលលោកម៉ូតូមជុលលោកកង់ផាត់មជុលលោកកង់សាខាទី1សាខាទី2អញ្ចឹងបងម្ដងហាងបងប្អូនគឺនៅផ្លូវខ្នល់ហ្នឹងតែម្ដងចឹងនៅចំពីមុខផ្សារអូសៃនៅខាងត្បូងផ្សារចង់បងមកទិញបងនឹងបានឃើញម៉ូតូលយលយទំនើបដើម្បីលក់ឡាយជូនដល់បងប្អូនអតិជនចង់បងប្អូននៅបណ្ដាខេត្តអាចឡើងមកទិញបានអាស្ទិចត្រឹមតែ4,300អត់តែមានទេបងមានតែមួយហ្នឹងទេបាទគឺដោយសារខ្ញុំលក់ឡាយទេទើបខ្ញុំលក់អត់អូខេបាទអរគុណប្រម៉ាត់បាទហើយពិសេសសម្រាប់បងដែលចង់បានអីទេខ្ញុំលក់ឲ្យ1,400ម៉ូតូស្អាតបាទម៉ូតូវានៅ 70% បងអាចយកទៅប្រើបានបាទល្អបាទម៉ូតូមានពន្ធមានការគីត្រឹមទៅមកកាផ្លេបាទសម្រាប់ម៉ូតូហាងបងប្អូនគឺសិតតែម៉ូតូមានពន្ធទាំងអស់បងមកទិញសិតតែម៉ូតូមានពន្ធសិតតែម៉ូតូសិនហើយពិសេសលេខបងប្អូនផ្ទាល់បងអាចតំណាក់តំណងបានមានលេខទូរស័ព្ទ010 987លេខ ID ផ្ទាល់ហើយនឹងមកប្រព័ន្ធនេះ098 92 33និង096 932 14អញ្ចឹងសម្រាប់ពួកម៉ែបងប្អូនណែនៅបណ្ដាខេត្តលេខបារម្ភហើយបងអាចមកដល់ភ្នំពេញបងអត់ស្គាល់ភ្នំពេញបងខលមកបាទ010 987តេចូល24ម៉ោងបាទសម្រាប់ពួកម៉ែបងប្អូនហើយសម្រាប់បងប្អូនហើយ ID ខ្ញុំចង់បានតម្លៃត្រឹមក្រោម1000តោធំតែចង់ជីបំអេសសិតវ៉ាវបាទត្រឹមតែ900ទេបងកុំគិតច្រើនបាទកុំគិតច្រើនទិញយកទៅជីកុំអៀនកុំអីហ៊ានយកទៅជីទិញហើយលក់បានលុយវិញបងមកយក900បាទតម្លៃ1200ចុះសម900បាទ1800ចុះសម1400បាទពិសេសមែនទេ3000ជាងចោះសោះ2800 spot លិនចាពីអាហារ KO 1800ចោះសោះ1500បាទគឺច្រើនមែនតើសម្រាប់ promotion លក់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនណាទេជូនហើយពិសេសសម្រាប់ MT តម្លៃវា3800 សោះ3500ឥឡូវខ្ញុំលក់តែ3200ខ្ញុំលក់តែ3200ហើយបងបាទខ្ញុំលក់តែ3200ហើយបងបាទហើយសម្រាប់ឌុកបងដឹងឯងឌុកគឺស្អាតស្អាតមែនតើមិនឌុកតាំងពីសេរីកាយរៀងឌុកតាំងពីពីអាហារឌុកតាំងពីតម្លៃ promotion ហើយហេតុអីបានអាយដកដាក់លក់ដាច់ចំដាច់ចានគឺប្រម៉ូសិននេះគឺអត់មានមានទេម៉ូតូវាអត់មានលក់ដាច់ចានបើម៉ូតូអត់មានចូលប្រសិនដាក់អស់ដាក់អស់រម៉ូតូលក់អត់ទាន់ហើយម៉ូតូដែលចូលសិតតែចម្រាញ់ដើម្បីលក់ជូនទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនចុះពុកម៉ែបងប្អូនដែរមកទិញដល់តែរួមប្រញាប់ឡើងឲ្យឌុកកែរៀងរួមចូលឲ្យអើយតាំចូលថ្ងៃហ្នឹងលោកអើយបងប្អូនកំងចង់កាលាខែបាទអមេសអិចមានបងមើលខាងមុខអីបងអាចមើលឡាយឡើងវិញបានដល់សាប្អូនចូលមកក្នុងហើយបាទអញ្ចឹងបងអាចមើលឡើងពេលបងបិទឡាយបងមើលឡើងវិញទៅឬមួយក៏ចាំឆាតចូលពេកខ្ញុំបាញ់មើលបាទឡាយពិសេសបងរួនរាន់កណ្ដោបាទអញ្ចឹងបងបងកតា Air 6ជាងធំដែរកម្លាំង600បងអាចយកជាប្រភេទ Air 6 15ត្រឹមតែ 3,300 2,300 ត្រឹមតែ 3,000 ទេ 3,000 ហ្នឹងបងស្អាតដូចគ្នាកលិបដូចគ្នាទាន់សម័យដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បានអំផ្លាស់រួនរាន់អំផ្លាស់ចិត្តអស់ហើយណាហើយអំផ្លាស់គឺលក់ដាច់ខ្លាំងអញ្ចឹងសម្រាប់បងយកទៅជីកគឺដឹងតែពីល្អហើយតម្លៃវាអំផ្លាស់ឥឡូវនេះ2800 2200សល់តែ2600បងទិញម៉ូតូគ្រប់ម៉ូតូនៅហាងបងប្អូនបងនឹងទទួលបានបានបកចេញថ្លៃសេវាឲ្យនិងប្រេងម៉ាស៊ីន2ជុតសាំង20លីត្រសេវាជួសជុលមួយឆ្នាំបងគឺមួក2សាំង20លីត្រប្រេងម៉ាស៊ីន2ជុតប្រេងបានបកចេញថ្លៃសេវាជូនបងប្រេងម៉ាស៊ីន1សែតតែម្ដងបាទហើយពិសេសសម្រាប់ Kawasaki បងមកទិញត្រឹមតែ2800ទេហើយពីមុនអាយដល់សិតតែ3000ជាង4000ជាងបងមកទិញឥឡូវតែ2800វ៉ាវលយឲ្យសំឡេងបាទបាច់និយាយសំឡេងគឺបង
bong ta ba ski rục riêng sát một cái mình tan hay tầm lại viên bị muốn bay pon chiếc buôn pon chiếc bong mà tên là hàng ai đó like mình cho tầm lại tâm tại pi pon bầm bảy rồi tâm tại pi pon bầm bảy rồi bong hay bong đang ai luộc đại khang mình tan hay tầm nắp air sri bay pon po pri so so bay pon pi rồi cầm nắng bay rồi hay tầm nắp air sri đập phan mà ôi ba tầm lại ác sẽ đập ram bay phòng bay rồi bay rồi sao tập bay phun hay mà tôi này cứ sát tai mà tôi phổ phết của mong ba đã cơm ăn giặc ma tuần do mà lũ té cứ sát tai mà tôi phổ phết của mong sát tai của mong mau pi và tê kê bằng nè ba hay sát tai mà tôi miên phun được trong bong tin do tập ram đang tập pi lo hay pi sai của bong ai miên chi phổ phết xong rư chi phổ phết ô tô bong ai trong mà bay đâu ban bong ai trong mà bay đâu ban tập học liền bằng nè trong mình tha bong nơi mình đã khét mình tha mà tôi bong lại lấy khét mình tha mà tôi bong cha cả đói bong vô bảo vệ đồ khi ngon nằng chui tinh mà tôi bong chết vô bán ngay vua con ai bong vào bán đập pê thật ca tinh mà tôi ai đó sánh tôi ai đó tại thật ca lụt bong trên sân chẳng bong vạch bạ ồ cả lại lũi bong mà lùi ai đó vô bảo vệ đồ chung với ai đó tỏa tại mà đâu hay còn ngay nên có con cha mình tan thật bụng mai bong ôn này mà tinh mà tôi hàng ngày đó ngay nên lụt bàn đọc mùi cường chẳng ọc con cha mình tan ọc con thông thông hay xả mặt bụng mai bong ôn này sánh chẳng đăng pi tầm lại mà tôi bong ai lại pê nhằng follow hàng follow page bảo ôn tới đập bay từ tua ban mà tàu cá lại hoặc ngày hay bị sai bong đang từ tua ban tầm lại bật mà rồi phía rồi trong bong này tâm được coi đó lại page nhá hay đừng follow cho lại page follow page chụp sang lấy đang cho lại page follow tới hay bong này lại page follow hay chập đam chăm xe hay bị sai complete một tinh được không nè hay bong ai này nuông mà tê chôn mọ luộc mà tinh mà vậy đâu bong được ban tập tài bằng nhá hay bị sai ai đo đừng chi diêm do mà to vậy để thay vậy để lôi vậy để tầm nước đập bay lại prapi tầm lại bật chun từ đó bong bong là tê chôn chẳng lẽ ai bong bong tê chôn ắt đăng pi tầm lại ắt ok cao pi tầm lại bàn đây chẳng bong mơ lại bọc ôn bong nâng từ tua ban tầm lại bật thằng ok kia chẳng pe ni mong ni pe ni ôn ok con trai mình tên chẳng phải bong ôn ô ai đó trong comment là toàn mang khai top bong chat châu pe khi ông nâng top pe là nghĩ mà đập bay khai top bong chẳng xua pi po miền mà to xua pi tầm lại chat châu pe thằng ok kia bọn ai ok con trai mình tên là bụng mai bong ôn đây thằng lại mà to hàng bọc ôn chẳng nhung chun po bong ơi hên tập ọc kia hay từ xe nhung chun po bong ao cả bôn trông bôn hàng mục đi ỏi bong rò xin miền ban chạp ba mà tinh mà tao hàng ai đó mình thả bong nơi bật tê kê mình thả bong nơi bật đá khai một phay ba hoặc không một tinh mà tao tập ọc kia ọc côn ba hãy tỏ chạp chụp hay tập ọc kia mà nè ba bye bye wow.